Já, góðan daginn og verið velkomin hingað til okkar á Strandgötuna í Hafnarfirðinum. Við ætlum að fylgjast með úrslitaleik í annarri deild og þriðju deild karla og það er ekki oft sem maður fer að segja það. Velkomin hingað í settið. Ég heiti Jóhannes Bjarki Urbansis Tómasson og ég ætla að vera með ykkur hérna að lýsa þessu leik og með mér er eins og alltaf Tómas Ingi Sjalton. Blessaður. Blessaður. Spenntur fyrir þessu? Heldur betur. Það er ekki oft sem maður fer að segja, maður sé að fylgjast með úrslitum í þriðju deild. Það hefur mér segja aldrei gerst áður. Nei, þetta er fyrst sinn og það er reyndar komin sigurvegari í þriðju deild. BR er búið að vinna, en við fáum að vita í dag hvort það er BRA eða BRB vinna. En við erum hins vegar að fara að fylgjast með annar deildinni í þessu úrslitingu. Þar sem að HKB og Vingur B mætast. Liðin að koma sér fyrir hérna á vellinum og ég held að þessi viðeigandi að við skiptum bara yfir á völlin því að þar eru Daniel Bergmann og Marcin byrjar að hita upp. Hita upp. Við erum enn að bíða eftir skýrslu hvernig leikin er raðast en það er á leiðinni. HKB sigraði aðra deildina og verður því að teljast kannski líklegra liði til að fara áfram. En ég held að við eigum vona á bara hörku leik og vona að hann verði spennandi að minnstu kosti. Vonum að það ekki alltaf. Já, það er skemmtilega. Og dómari leiksins er Pétur Marteinn Urbansis Tómasson, alþjóðlegur dómari. Það er engin smá sleggja. Nei, við getum allavega verið vissir það að leikurinn verið vel dæmdur í dag. En það er erfitt að spá fyrir hvernig leikurinn fer áður en að skýrsla dómara kemur í hús, þannig að það er það sem við erum að hún er dottin í hús. Og segja okkur, Tómas, hvernig raðast þetta? Þetta byrjar eins og alltaf núna á tvíliðaleiknum og þar eru það Viktor og Reynir fyrir HK. Reynir er hann að stíga á völlinn og Viktor með honum og þeir keppa mitt við Dominik og Daniel sem voru hitt upp. Því næst keppa Örn og Hlynur, svo Reynir og Daniel og ef þörf krefur spila Örn og Dominik í fjórða leik og Viktor og Hlynur í fimmta leik. Svona fyrstu sýn hörku leikur eftir tvíliða strax Örn Hlynur. Já, það verður virkilega sterkur leikur. Ætli þetta sé ekki svona kannski sterkustu leikmenn beggja liða sem að mætast þarna? Já, stigastu leikmenn beggja liða að minnstu kosti á styrkleikastunum. Þannig að við erum að fá TV-leik strax, getum við sagt. Þetta er mjög jafn leikur. Það er erfitt að einhvern veginn átt að segja á því fyrirfram hvernig liðin reynda að stilla, hvort liðið kom betur út úr þessu setti hérna. Já. Ég held kannski að þetta hafi verið ágætis stilling fyrir HK. Örn lendir á móti Hlyni, Reynir spilar við Daniel og Örn spilar svo við Dominik, þannig að það er séns á að Örn geti tekið báða sína leiki. En Hlynur auðvitað sterkur og til alls líklegur. Það er spurning hvernig Víkingar stemdu á að tefla honum fram. Hann er settur í 2 einliðaleiki og spilar ekki tvíliðaleik. En þetta er svolítið blendið. Kalt mat fyrir leik, Tómi, hvernig fer þetta? Ég ætla að spá 3-1 fyrir HK. Svona við fyrstu sín. Örn er svona sterkasti leikmaðurinn held ég fyrirfram á blaði. Þannig ef hann vinnur sína leiki þá er HK í góðum málum. En Víkingur þarf að treysta á, þeir þurfa að reyna að ná hérna helst tvíliðaleiknum til að vera í góðum málum og treysta svolítið á Daniel, Bergmann og Hlyn í einliða líka. En HK-lið er feikistert og eins og ég segi, eru deildarmeistarar í annarri deild og svona fyrirfram, ætla ég að segja líklegri, að hreppa sigur hér og sæti í efstu deild. Það er nýjung í deildinni að spila tvíliðaleikinn fyrst. Það hefur valdið því að liðin geta ekki lengur sem sagt teflt fram óræðri stillingu, ef svo má segja. Núna stilla liðin upp sínum leikmönnum í hvern einasta leik út leikinn. Áður fyrr var það þannig að tvíliðaleikur var spilaður í miðjum liðsleiknum og þá þurfti ekki að segja í upphafi leiks hverjir myndu spila tvíliðaleikinn. Já. Þetta hefur verið breyting til hins betra, eða ekki? Jú og nei, ég er svona skemmtilegri við þetta kerfi er kannski, já, þú sér strax hvernig leikir aðast og hverju spilaðu hvern. En mér finnst aldrei vantar sko elementið að geta raðað upp á mismunandi sko. Þetta er aldrei svona
limiting, ef ég má sletta aðeins, fyrst mér. Og þá svona, búið að vera, já, sumt gott, sumt slæmt, ætla ég að segja. En mér finnst alveg stuð að byrja að tvíla, það alveg skemmtilegt. Ég er sammála því, hann brýtur svolítið brýtur upp flæðið í leiknum einhvern veginn þegar leikmenn að hólkast upp í einlega leiknum að þá kemur tvíliðaleikurinn ofta svona dempar leikina aðeins niður en hann góð byrjun á leiknum því að hann alltaf mjög spennandi, maður veit ekkert fyrirfram hvernig hann fer. Mér finnst þetta góð breyting allavega, þótt þú sért ekki af hrifinn. Ég svo íhaldsamur þegar ég kemur á borðhús. En við kannski spáum aðeins í það hverjir eru hérna á vellinum með okkur. Við sjáum hérna Pétur Martin dómara, hann stendur hérna í miðri mynd. Í bláa bálnum hægra megin, þar hann Dominik og Daniel Bergmann honum beint fyrir aftan. Þeir spila fyrir Víking og á móti þeim HK-ingarnir Reynir Georgsson hér næri mynd, Viktor Bersoi sem stendur fyrir aftan hann og þurrkar rykið af gúmmíinu sínu, gerir sig kláran fyrir fyrsta stig leiksins því það allt að gerast. Daniel Bergmann byrjar með fyrstu uppgjöf í fyrstu lotu og góða skemmtun. Daniel tekur upp, þá byrjar þetta eftir nokkra mínútur. Hann ekki þekktur fyrir að flýta sér í uppgjöfinni? Nei, þetta er reynslan hjá honum, tekur sér góðan tíma. Og það skilaði sér, góð uppgjöf. Já, Víkingur taka fyrst stig. Boltinn beint upp loft, þetta var auðvelt að klára, 1-0. Já, fyrsta lota í svona mikilvægum leik er alltaf dálítið stutt stig, menn að finna fyrir hver öðrum sko. En við höfum alveg búast við að sjá kannski ekki flottasta borðtennis allir tíma inn í fyrstu lotinu. Menn komum svolítið kaldir inn í leik, það er mikið stress og þá stífna vöðvanir. Borðtennis er millimetra íþrótt, fínhreyfingarnar skipta mestu máli og án þeirra þá getur stressið alveg farið með mann. Heldur betur. Góð staðsending hérna. Viktor gefur upp. Gott spil þannig í Víkingu. Við sjáum að þeir reyna að halda HK-ingum í bakhöndinni. Viktor með sterka forhund og nýtir hana ef hann getur. Já, Reynir líka. Reynir svo öruggur sko. Ef fær hann gott færi í forhund þá erfitt að eiga við hann stundum. En þeir þurfa að halda þessu áfram. Halda þeim alveg í bakhönd og einmitt eins og þarna í síðasta stigi. Koma þeim á óvart utalega í forhund, 1-1. Vel gert. Vel gert að Dominik hann opnar út í forhundin á Viktori, hann var tilbúinn á miðjunni. Já. Í svona stressleik líka þá er þetta uppgjöf móttaka á fyrstu bolti sem skiptir öllu máli. Við sjáum það í uppgjafanir hans Daniels, það tóna vel við spilið hans Dominik. Daniel að gefa upp, þannig að HK-ingar neyðast til að senda langan bolta, þetta eru flatir boltar, þetta eru yfirsúnsboltar í uppgjöfunum. Virkilega vel gert. HK komið aftur yfir. Já, vel gert. Dómari kallar villu. Það var ekki kastað nógu hátt upp í uppgjöfinni. Það er ekki allt sem að sér þetta. Nei, en Pétur, góða dómari. Og er strax að hafa línunar á hreinu. Ætlar ekki að leyfa honum að komast upp með Ollu Rykker. Það skiptir máli að dómarar taki á þessu snemma í leiknum. Það getur verið vandræðilegt í oddalótunni ef að kalla villa þá. Nákvæmlega.
og við sáum hann líka gaf HK stig, hann var í engum vafa. Hann hefði ekki verið að kasta nóg, þá fær hitt lið stig ef það er villa í uppgjöf. Það kemur stundum upp í svona aðstæðum að dómarinn svona kannski gefur eitthvað svigrúm, segir ég var ekki alveg viss að þetta væri lögleg uppgjöf og kallar þá lett, stigið er endurtekið. En ekki hérna, 10-6 fyrir HK. Góð uppgjöf hjá Daniel. Já, við vinna mikið með no-spin. Sjáum hvað hann gerir núna. Og annars skiptir hann undirsnúningi. Já, hann er að spila mjög vel uppgjafleikinn. Koma Reyni í dálítið óþægilegar stöður. Hann er ekki alveg viss hvernig hann taka á móti. Já, Reyni gjör sjálfur góða uppgjöf en Viktor nær ekki að klára. 10-9. Er þetta stressið? Þetta er stressið hér. Lagilegt, Víkingur komið tilbaka, 10-10. Góð staðsning. Dóminik hérna með smjörúlið sendi bakhunduna út af forhandamein. Það er eitthvað sem þið getið skemmt ykkur við að reyna á næstu æfingum. Þetta er ekki auðvelt högg. Góð uppgjöf, vel klárað. Daniel breytir hana til, hefur sótt mikið á ská. Sækir hana á miðjuna, Reynir var tilbúinn forhandamein. Virkilega gott, virkilega gott. Las þennan kolvittlust. Það kemur fyrir að bestu bæjum. Þetta er allir. Daniel uppgjöf, sjáum hvað hann gerir. Ég held að hann fari í no-spinnin aftur. Vel gert. Hann er að breyta mikið til núna að koma á orð. Það er það sem skiptir máli. Sérstaklega þegar komið í bráðabana. Þá er það uppgjöf móttaka sem er bara 90%. Góð ykkur. Það er mikið stress núna, stutt stig. 12-12. Lagilegt hjá Daniel, vel gert. Það Reynir uppgjöf. Nei, fyrirgefðu, Viktor uppgjöf. Nær Víkingur að stela lótinni. Var alveg undir allan tíman. Og þeir ná því. Það gera það. Reynir fekk færið hana, bara aðeins yfir, rétt yfir. Kemur fyrir. 10-6 og mistin er í 14-12 tap. Já, góð baráttu í Víkingurum að koma tilbaka hana. Ég bjóst ekki við því. Já, afskipti dómar af Víkingum er ekki alveg búinn. Gleymdist aðeins í gleðinni, tóku spaðan með. Þetta er nú bara undirstrikar hversu mikið stress er hérna. Leikmenn skilja spaðan sinn alltaf eftir á borðunum en það gleymdist þetta skipti. Já. En Víkingur tekur fyrstu lótu og eins og ég segi, þessi tvílaleikur er dálítið mikilvægur fyrir Víkingana. Ég held ef þið vilja sigra HK í dag, þá er tvílaleikurinn dálítið mikilvægur. Þeir eru með Örn í 2 innlega og hann verður náttúrulega líklegur til að taka það. Þannig frábær byrjun á Víkingum en langt að þeir eru búið hérna eftir eina lótu. Þetta er lykilleikur, þjálfarar brýna hér fyrir leikmönnum sínum hversu mikilvægt þetta er. Ársæll Aðalsteinsson stendur hérna í horninu hjá Víkingum. Við sjáum að hann er enn að ræða við sína menn þegar HK-ingar ganga að borðunum. Er þetta statement hjá HK, Tómas, að þeir töpuðu lótunum eru samt fyrri til að koma úr leiklinu? Mikilvægt að mæta strax í leikinn, innbeittir. Dómari kallar. Og yfir allan tíman voru að gera þetta vel, svo bara kjánlegt hjá hann að mista þetta niður. En núna snýst þetta, þannig að Daniel gefur upp á Viktor í stað fyrir Reyni og öfugt. Spennandi að sjá hvað áhrif það hefur á lótuna. Því ég held að Reyni var í miklum vandræðum með uppgjafans Daniels. Spurning hvernig það gerist núna þegar hann gefur upp á Daniel. Það er glæsilegt. Daniel lítur vel út hérna í byrjun. Já, þeir var upp í færin eins og þannig. Þetta var nú ekkert bolti sem allir myndi sækja. Nei, hann er bólsigur. Gaman að fá hann aftur inn. Það sem er svona helst á baugi hjá Daniel Bergmann þessa dagana er að undirbúa borðtennishátíð í samstarfi við stofnun Konfúsíusar. Já, geggjað.
Það er nú erfitt að aðskilja Kína á bortennis en hann reynir að sameina ennþá meira. Það þarf menn eins og Daniel í þetta. Vel spilaði Víkingur, þeir líta bara vel út ætla ég að segja. Byrjuðu smá hægt og það eru komnir í gírinn hérna. Glæsilegu bolti. Virkilega vel gert. Víkingar eru grimmir. Það er eins og það þeir séu með meiri blóðlykt í nefinu heldur en hákáingar hérna þessa stundina. Hákáingar mjög rólegir. Þeir eru nú yfirvegar típu báðir. Reynir og Viktor. Þeir eru ekki mikið að æsi. Smá ruglingur hér en rétt skal vera rétt. Sjáum hér, Víkingarnir eru grimmari eins og sögðu, en líka skynsamir. Stundum í tvílagi er bara nóg að blokka og staðsta vel. Hákáingar ekki alveg mætti leiksina í seinni lotunni og Víkingar byrja betur, 5-1. Áhugavert að sjá að hákáingar taka sér ekki pásu hérna. Það má þurrka sér í handklæði á 6 stiga fresti sem liðið nota stundum svona taktískt til að slaka á og hægja á leiknum. En hákáingar nýta sér það ekki. Þeir virðast vita hvað þeir eru að gera, það bara gengur ekki alveg upp hjá þeim. Þeir eru að koma aðeins grimmari inn. Eins og þarna, glæsilegt. Sex, 3. Þannig að hákáingar komast betur inn í þetta. 6-4 núna. Þurfa að halda áfram að sækja og Víkingur má ekki hætta að sækja alveg. Og nú hrósaði þeim fyrir að taka velvalin blokkarna en verða að halda áfram. Það spilar ekki blokkinu einu saman. Nei. Forskotið er farið. Já, Hákon búið hérna. Víkingur er alveg dottið úr hérna eftir í hrósaðum. Þetta var þér að kenna. Byrjum að þurrka borðinu og dómari veitir leyfi fyrir því. Smá svita á borðinu. Já, það hefur nú ekki mátt í gegnum COVID, menn hafa aldeilis fengið skammir fyrir að snerta borðið. Já, COVID er búið, Jói. Þetta er liðið. Víkingur komnir aftur yfir, 7-6. Viktor gefur upp. Gleðilegt. Góður uppgjör á Viktori. Dominik er í vandræðum með þér. Glæsilegt. Daniel sækir hann á fyrsta tempói. Það er greinilega ekkert stress í honum. Hann tekur hann leið og kúlan lendir og sendir hann að ská yfir borðið. Hann er á hættulegu Danni ef hann kemst inn með fórhundina. Þetta er það sem Víkingur þurfa að gera. Reyna að stilla hann upp. Komast með gott færi. Góð ekki á reyni. 9-8 fyrir Víkinga. Þeir rétt halda í fórskotið. En þeir voru 5-1 yfir, minnum á það. Virkilega góð ekki á reyni. Viktor nær ekki að klára þetta óheppnir þannig. Hann hefði getað plataði Danni upp úr skónum þarna með snúninum. En Daniel á uppgjöf. Og Víkingur vantar 1 stig viðbót. Gerir þetta 2-0 leik. Já, Dominik er stundum í vandræðum að lesa snúninginn sem Daniel gerir. Mér fannst nóspinn verið að virka vel, sett hann upp þannig. Sjáum hvað hann gerir. Það er nóspinn.
og Víkingur tekur þetta 2-0. Ja, þetta var góð uppgjöf hjá hann. Þetta er það sem ég kallaði eftir. Stutt nóspinn uppgjöf. Mér finnst það virka betur fyrir þá sem par. En Víkingur komin 2-0 yfir. Þetta er nú frekar stórt með að það er ýmislegt sem kannski er öðruvísi hjá Víkingi. Venjulega hafa þeir Daniel Bergmann og Stjáni, Kristján Aðalbjörn, þeir hafa spilað saman tvíliðaleik. Stjáni er frá vegna meiðsla og Dominik er aldeilis að fylla í hans skarð. Ja, þeir eru að gera þetta vel og það sést alveg þeir eru dálítið að reyna að setja Danni upp og láta hann reyna að klára stíðin. Og það er bara að virka frekar vel. Og Hákáingur er ennþá svona, þeir eru að fá færin aðeins að klúra ennþá, en mikilvægt fyrir að halda áfram. Ég held að þessi langt þeir eru búið og hann báðalótur búin að vera eins tæpur og hægt er. Þannig að kemur ekki á orð að Víkingur ef að Háká mætir ákveðin til leiks núna. Þetta er alveg rétt sem þú segir, að þeir eru að fá færin og þeir eru að sækja áfram. Þeir klúðra bara. Aðeins framhjá. Reyna fullt mikið kannski. En það er ekkert endilega svo langt af sporinu hjá þeim. Það vantar lítið upp á svo að þeir allt í einu hrökkvi rétt hjólför og geti keyrt á Víkingana. Leið og þessi litlu lúpp fara á borðið, að þá knýja Víkingar í veg að verjast. Já, þetta er oft líka spurning maður er svona að reyna aðeins svo mikið kannski. Reyna að setja hann akkurat á hornið, þá fer hann meira út af. En í svona stressleikjum, það er kannski nóg ofta bara að setja hann öruggan á borðið af og til. Sjá hvað gerist nú. Vel gert Dominik Hanna. Frábært. Þannig er aftur komin í sama. Daniel og Reyni, það er búið að virka mjög vel. 2-0 fyrir Víking. Smá heppni hana með, en það má. Heldur betur. Gott spil hér. Við sjáum þannig hversu vel Víkingar ná að færa Hákáingarna. Þeir láta að hreyfa sig hornunum á milli og þegar þeir eru ekki vissir hvert á að senda, út af í bakvönd. Það er þeirra go-to staðsending í þessum tvíliðaleik og það er að svínvirka. Já, gera virkilega erfitt fyrir Hákáingar að komast inn með forhand. Vel spila hjá Víkingum. 5-0. 5-0 og nú verður maður að spyrja sig hvort Hákáingar ættu ekki að taka leikhlé. Bara til að stoppa þetta, þennan rússíbana Víkinga. Já, Víkingar eru á svaka róli. Sjáum, Víkingarnir eru bara með aðeins meiri vilja fyrst mér að setja boltan á borði. Það er ekki endilega bestu boltanir en maður setur hana einu sinni oftar en andstæðan þá vinnur maður stigið. Þeir virðast ekki setja mikla pressa á sig. Þegar þeir fara í vörn þá bakka þeir bara og fara og verjast. Hopp og sí, eitthvað ruglingur hérna í röðinni. Dómari staðfestir, þetta er rétt. Viktor á að gefa upp. Já. Dominik að spila virkilega vel þessa lóti. Hann er að stíga upp. 7-0. Frábærlega gert. Og enn ekkert leikhlé. Það er kannski komin í fókus á næsta leik. Maður spyr sig. Já. Glæsilegt. 7-1 eru Hákáingar að vakna til lífsins. Ég bendi ykkur á, þeir hafa ekki ennþá tapað tvíliðaleik á þessu tímabili. HKB. Já, þetta verður stórt. Víkingur vann 3 af 7 í deildinni. Á rétt hana aðeins framhjá. Nú megar ekki hleypa Hákáingum inn í leikinn. Þetta er fljótt að breytast hér. En sjá hvað gerist. Daniel Ógif. Vel leysið hann að Reyni. 7-3. Þarna reyndi Dominik full mikið, hann veit það sjálfur. Veit hvað söginn leikur. 8-4. Hákáingarnir eru að komast inn í þetta. En Víkingi vantar bara 3 stig til að klára.
Náður að halda þetta út. Já, góð staðsning hana hjá Viktori. Hann veit að Daniel kom á fórhundin inn og þá er það akkurat sita á hopnin og reyna að halda honum frá því að komast þægilega inn á mótiðin. Góð staðsning hana, 9-5. HK grúmur var hérna aðeins lífsins, en spurning hvort það er aðeins og seint. Það þarf allt að ganga upp núna. Virkilega áhugavert gott stig. Já. Frábær móttaka, frábær opnun þarna. Það var net. Við sáum það ekki fyrir Pétri dómara sem stendur alltaf í tvíliðaleik. Ekkert stress, dómari situr í einliðaleik en stendur í tvíliðaleik. Við sjáum betur í næsta leik. 10-6. Og Daniel á uppgjöf eða hvað? Það er spurning hvort hann merki. negli þessa, síðasta neglan í þessa líkistu sem tvíliðaleikurinn er fyrir HK. Þetta er rétt. Stilti Dominik vel upp þarna. Nú er það stress og smáatriðin. Þú verður auðvitað að missa hausinn og gera eitthvað rugl. Daniel fyrir nóspinnið. Sjáum hvort það gengur. Já, glæsilegt. Vel gert. Virkilega flott tvíleikur hjá Víking. Já, þeir komið mjög vandaðir til verks. Það var greinilega ekki bilbúið að þeim að finna. Þeir voru kannski stressaðir en sýndu það ekki. Þeir spiluðu skynsamlega, settu boltana við öryggi á borði aftur og þeir eiga þennan tvíleikarleik skuldlaust. Já, virkilega vel spilað hérna. Og mér fannst þeir bara gera þetta virkilega vel eins og þú segir. Þeir voru skynsamir en líka grimmir og voru að sækja sér stigin, sko. Ekki að bíða eftir að bara eitthvað myndi gerast. Mér fannst HK ekki mæta alveg jafn ákveðinn til leik, sko. En nú sjáum við Örn, hann er mættur og hann er búinn að vinna flesta leiki held í annar deildinni í ár. Mikið rétt. Þannig að hann er búinn að vinna 13 leiki. Já. Og hann er búinn að vinna 535 stig, þannig að 11 í viðbót, hvað er það? En á móti honum er Hlynur Sverrisson og hann er jafnframt í góðu formi, búinn að vinna 10 leiki af 13 í deildinni og ég held nú að tvíliðaleikinir teljist með þennan. Já, það gera það. Já, þetta voru góður leikur. Örn er kannski líklegri en ég ætla ekki að segja pottþéttur. Af því Hlynur er búinn að bæta sig í ár. Hann er búinn að vera að spila ótrúlega vel, hann Hlynur Sverrisson. Ég ætla nú bara ekkert að afskrifa hann, ég held meira sér að þetta verði bara 3-2 leikur í aðra hver áttina. Hlynur er einmitt ekki mikið búinn að vera að tapa undanfarið. Hann er ekki mikið fyrir það. Nei, hann komst talsvert áfram á Íslandsmótinu núna, vann Guðjón Pál og Pjótr Brís úr BR, Guðjón Páll úr KR. En getur hann unnið Örn? Þú spáir Erni sigri, eða hvað? Já, ég spáir Erni sigri. Ég spáir hann að HK líka sigri hann í tvíliða, en hann að... Allt sem þú spáir rætist ekki? Það geti verið eitthvað svoleiðis í dag. Nei, ég held að Örn taki hennan, en ég býst við hörkuleik hér. Ég spáði 3-2. Og fyrir ykkur sem vitið ekkert hvað er í gangi, af hverju er ekki stigataflan á flugi hérna. Nú eru leikmenn að hita upp, þeir hafa 2 mínútur til þess að hita upp fyrir hver leik. Og þeir nýta það yfirleitt í að slá svona grunnhöggin, bara aðeins að verma fínu vöðvana til að tryggja þeir tákni ekki uppbytun og svoleiðis. Þetta er mikilvægt og þetta er eiginlega alltaf gert. Dómari gefur svo merki þegar leikurinn getur farið í gang. Þannig að núna er góður tími til að pissa og pása og hella upp á kaffi. Pop. Kannski var snemmt af það. Við getum borðað afgangarna frá því í gærkvöldi. Dómari kallar tími og þá var leikurinn að hefjast. Leikmenn fara nú eitthvað hérna spranga um vellinn.
Já, Hlynur að sækja handklæða sitt. Þetta verður greinilega taktískur leikur. Báðir leikmenn konur með handklæði og stilla því upp til þess að geta tekið sér þessa taktísku pásu á 6 stiga fresti. Mjög mikilvægt. Hlynur byrjar með uppgjöf. Örn tekur fyrsta stigið. Já, ég spilaði við Hlyn hvenær, einhvern tímann á tímabilinu. Já. Maður erfiðar uppgjöður að lesa. Mikill snúningur og maður þarf svona að treysta sér í þar, annars er maður í smá vanda, sko. Ég hef nú líka tekið eftir að hann er með mjög fjölbreyttar staðsetningar í uppgjörinu. Maður veit ekkert endilega hvort hún kemur stutt í forhönd, löng í bakhönd eitthvað þar á milli. Já. Það er kláðilegt verðni inn í byrjun, klúður uppgjöf, en það er nóg eftir. Hann gerir það ljóst að hann er ekki sáttur með það. Maður sér þetta ekki oft hjá honum. Já, Seglan skilaði þessum á borðið. Lagalegt. Örn er gríðarlega öruggur í sínum höggum og hérna það verður erfitt að eiga við hann. Og Örn er komin yfir. Já, lagalegt. Frábærlega gert þarna. Góð staðsetning hjá Erni. Teygir vel á Hlyni. Hann veit að Hlynur vill koma fórhundin sinni inn. Og þá þarf hann að staðast utalega á bæði hornum. Það er að taka fórhund allt borðið. 6-4. Það er kannski ágætt að benda á það. Það er 7-4 núna fyrir Örn. Stigataflan upp í horninu er sem sagt... Já. Aftur klúruðu ekki upp. Smá klauðilegt inn í byrjun. Vel gert þarna í Hlyni. Hann mun þurfa að treysta bakgrunnin í dag ef hann ætlar að sigra. Hann er nú duglegur að snúa sig við, en það er kannski skynsamar að... Já. Já, lagalegt. Sjö 8 og allt í einu er Hlynur komin yfir. Já, hann gerir þetta vel. Hvernig gerist það? Sjá Hlynur, hann byrjaði alltaf að setja aðeins öruggari bolt á borðið. Ekki endilega mikið power. En mikilvægast er að skila kúlinu á borðið. Góð ekki. Já, Örn las þetta vel en náði ekki að setja á borðið. Þetta var einfaldlega góð ekki, mikill snúningur, lendi aftarlega mjög hröð. Já, hann er með góða langur ekki aðra Hlynur. Og hann nýtist hann spilið virkilega vel ykkar.
Örn hikandi þannig. 10-8. Net, kalla dómari. Já. Við sáum það ekki hérna en við erum svo sem ekki alþjóðlegir dómarar. Nei. Þetta vel dæmt. En ég hef það svona tilfinningunni hvernig sem þessi lota fer að Örn verði ekki sáttur og Hlynur verði nokkuð sáttur. Hlynur hefur verið að spila þetta af rósemi, skynsemi, setja boltan á borðið. Já. Örn hefur verið að gera svolítið á klaufamistökum. Hann kominn smá pirringur í hann að... Já, hann veit að hann er búinn að gefa þarna 2-3 stig. Silfurfati. Já, 11-9. 11-9 fyrir Hlyn, vel gert. Góð barða Hlyni. Og bara tók þetta skuldlaust inn undir lokin. Já, heldur betur. Hann er búinn að vera skynsamur, vera að pressa á öxluna á Erni, knýja frá mistöki á honum og kemur forendurinn sinni inn sjálfur þegar hann fær tækifæri. En hann er ekkert að stressa sig á því að klára stíði strax. Þetta er kannski eitthvað sem að leikmenn sem eru heima í stofu og horfa á geta tekið til sín og lært af. Það þarf ekki alltaf að klára í þriðabolta. Nei, nákvæmlega. Hann gerir þetta vel, komið sér í spil. Hann kannski hugsar að hann getur tekið Örn ef hann er komin út í spil og hann að sækja. Þá er hann með þunga í höggunum og dálítið erfitt að eiga við. Kannski ekki fínt að benda á fyrir þá sem að fylgjast með þriðdeildinni líka. Mér sýndist BRA taka tvílaleikinn. BRA, hver eru nú það? Það eru 2 BR-lið hérna. Það er BRA og BRB. BR keppti suðvesturriðli þriðju deildar, hún var svæðaskipt. Í A-liðinu eru þá Abbas, Damian, Marcin, Matteus, Miroslav, Patrik, Pjotr og Richard. B-liðið Gísli, Gregor, Jóhann, Jón, Michal og Pjotr. Já. Nú eru Michal og Damian að stilla sér upp að spila næsta leik. Já. Þetta er komið í gang eftir hérna. Við fylgjumst með annarri deildinni, ef þið viljið horfa á þriðju deildina, þá mætið við bara hingað á strandgötuna, hún er beint fyrir framan augunni á okkur hér. Já. Já, rétt. Örn þarf að sækja. Komum svo borðið. Vel gert. Virkilega gott stig hérna. Já, flottur hann að Hlynur og aftur skynsa bara ekki að negla eins fast á hann getur, bara halda Erni hann frá. Já. Og þéttingsfast. Bíða eftir góðum bolta. Vel gert. Ég held að Örn hafi nú bara verið hissa að vera ekki búinn að vinna þetta stig áður. Náði beautiful forhund hana út af og hinn eldi svo aftur hinum meginn á hornið, en Hlynur var nógu snöggur á fótunum hana til að ná þessu. Örn þarf að fara að finna út úr sinni ræðan, komið sér betur inn í Ekki spilið sem hann vill fara í þannig. Nei, enda tekur hann sér smá tíma hérna, röldur og býr til nýtt gameplan. Hann er sterkur í sókninni, hann á að nýta sér það. Það er það sem hann þarf að gera. Einu gallinn er að finna leið í gegnum varnarmúrana hjá Hlyni. Virkilega vel spilað. Hlynur er bara að gera þetta allt hárrétt. Komið sér inn. Þéttingsfasta bolta, staðsta, frekar að negla. Já, 7-1 stendur fyrir Hlyni. Ég skal viðurkenna fyrir fólk heima að ég bjóst ekki við þessu. Bjóst við aðeins tæpari lótu hér, en það er nú nóg eftir og ekki láta ykkur bregða ef Örn er að jafna þetta. Vel gert hana, góð uppgjöf. Örn er bara í smá vandræðum með að koma höggunum sem inn. Þarf að finna úr því, ekki hægt að sækja, halda áfram og koma svo borðið.
8-3. Hlynur undirbyrju hjóna. Hann hefur mikið verið að vinna með þessar, langar á öxlina og síðan stuttar alveg út af í bakhund. Það er erfitt fyrir Örn að snúa sér í axlaboltana þegar... Þetta er eins og ég segja, þetta eru óþægilegir uppgjör, sko. Maður þarf bara einhvern veginn að, læra það hratt og treysta sér að komast inn. Ef maður ætlar að bara stýra hann á borðið þá fær Hlynur svo gott færi næst, sem getur sótt. Og ef maður er óöruggur að sækja þá er maður að gefa mörg stig og þetta getur rosa erfitt, komast í spilið Hlyn. Og Hlynur tekur aðrúluna 11-3. Virkilega stór sigur í þessari lotu. Já, hann gerir þetta virkilega vel og Örn er ekki alveg að finna út úr sínu ráðum hérna. Hann er að fá færi fyrst mér, bara þegar hann er að sækja þá er þetta út af. Það er alltaf einfalt að segja en hann þarf að setja á borðið. Hann verður ekki sáttur þegar hann hlustar á þetta. Nei, hann veit það sjálfur, hann veit alveg, hann er að gera alltaf klaufa mistök, klúðra opnunum sínum. Leið og þetta fyrir þetta borðið samt, sko, þá erum við að tala allt annan leik. Þetta er raun bara munurinn svo far. Hlynur er að hitta sínu opnanir, komast inn og Örn er að klúðra sín. Þar liggur bara mismunurinn. Ég held að sé nú enginn vafi á því að þetta eru tveir sterkustu leikmenn hérna á skýslunum. Það eru Hlynur og það er Örn. Og þeir geta auðvitað unnið hvor annan. Örn er einu sæti ofar á styrkleikalistanum. Hann er númer 37 á Íslandi, Hlynur 38. En það á nú ekki að segja alla söguna, sko. Bæði Örn og Hlynur geta unnið leikmenn miklu betur en þeir sjálfir. Þeir þurfa bara að ná að koma sér inn í sitt spil. Það er að ganga hjá Hlyni, það er ekki að ganga hjá Erni hérna, en það er spurning hvort að hann getur breytt því í þessari þriðju lotu. Það er dálítið núna, mér er gott ef ég er undir og ekki gengur, fara smá back to basic. Bara einfalt spil, koma boltum á borðið og vinna sér þannig inn í leikinn. En erfitt að gera þetta Hlyni þegar hann er með þessu uppgjör. Já, Örn stillir sig inn hérna. Hlynur telur stigin sem komin í pottinn. Við sjáum hérna, Hlynur enn og aftur að pressa á öxlina hjá Erni, reyna að fá hann til að hreyfa sig. Ef hann er stífur, ef hann er hikandi, þá er öxlina erfiðasti staðurinn til að sækja frá. Hlynur nýtir sér það, skynsamlegt spil. Já, virkilega vel gert. Flott þarna, brjótu upp. Þarna er Örn sem við þekkjum. Heldur betur. Hlynur virkilega öruggur í sínum aðgerðum. Góð uppgjöf á Hlyni. Laus móttaka af Erni en vinnur stigið og fagnar því. Það er þessi stig sem hann fagnar. Það eru stigin sem hann kannski náði ekki alveg að vinna sjálfur. Já. Það eru stigin sem hann fagnar. Ef hann vinnur stigið sjálfur, það var meira statement. Fagn ekki neitt. Já, ég átti þetta skilið. Ég átti að vinna þetta. 4-2. Já, aftur Hlynur bara aðeins öruggari, heldur þessu á borðinu. Og Örn er smá týndur hérna í sínu spili. Hann tekur sér leikli. Já, það er skynsamlegt. Og eins og áðan að þá gleymir Örn að skilja spaðinn eftir á borðinu. Það er spurning hvort að dómarinn gerir athugasemd við þetta. Hvað er Bjarni núna að segja við Örn? Hvatningar orð, spilaði þitt spil, slakaði á, leiði þessu bara að gerast. Nákvæmlega, hann er aðeins og stífur bara, kannski smá tens. Þarf bara, einmitt, koma slaka núna á borði, treysta sínum höggum og koma sér í spil. Það er erfitt að gera það á móti Hlyn þegar hann er að spila svona vel.
Aftur löngu uppgjörn á miðju, beint í vasan. Frábær stæðsending. Þannig, vel gert. Þetta þurfa sem er af. Átta, þrjú. Það er kannski ekki mikið sem hefur breyst í spilinu hjá Erni annað en að hann er kannski ákveðnaður í sjónfinni. Minna hygg. Já, oi, laglaði bolti. Þetta var svona tommaflip með bakgrund. Já, það segir enginn en gott að fá það hérna í beinu útsendingu. Já, ég margir talað það. 9-4, Örn nær að gabba hlinn hana, sendur út í forhönd. Hefni sína á flipinu á hann. Tommaflipinu. Sterk sókn hjá Hlyni. Virkilega góður leikur á Hlyni hérna, 10-4 yfir. Og lítur bara virkilega vel út. Góð uppgjöf Erni, nær að gabba hlinn hana. Ætlaði stilla upp í forhöndinu en Hlyni er fyrir til að senda út af. Já, góð stæðsending hana. Hlyni klárar þetta. Glæsilegt, frábær leikur í hann. Virkilega góður leikur. Já, hann fer bara brosandi á koddann held ég, sama hvað gerist í restina af leiknum. Já. Sterkur sigur hjá honum. Já, virkilega flottur leikur. Vel gert. Hann spilaði bara mjög vel og bara Örn sá alltaf til sólarhauðsum leik því miður. Góður Þannig Víkingur leiðir, Góður frétt. Segð þú. Segði Víkingur leiðir þetta 2-0. Ég bjóst ekki við að þessi staða myndi koma upp, en þeir verða nú bara að teljast ansi líklegir núna að klára það. Já, þessi leikur hangir á bláþræði fyrir HK, en þetta er nú ekkert búið. Næsti leikur er Reynir og Daniel. Daniel Bergmann, náttúrulega að vissuleyti óskrifað blað. Hann hefur ekki mikið verið inn í deildakeppninni síðustu ár eftir að hann kom inn með trompi á þessu ári og hefur staðið sig vel, en Reynir Gjörsson hefur hins vegar verið kannski svona sá HK-ingur sem getur spilað hvað mest solid. Hann er mjög sterkur, getur haldið boltanum vel á borðunum á mjög auðvelt með að gabba andstæðinga með snúningum í uppgjöfunum og koma sér inn. Hann er mjög skynsamur leikmaður. Já, en við sáum á hann í tvílaða þar sem að Daniel, Reynir var í vandræðum uppgjafans Daniels í tvílaðaleiknum. Hann átti erfitt með að lesa snúninguna. Þannig að spennandi að sjá hvernig þetta færist yfir í innleiðarleikinn, sko. Það er ekkert endilega samsæmerki þar á milli. En já, svona fyrir leik var þetta leikurinn sem ég spáði Víkingum sigri í. Ég held að Daniel telist nú líklegri en Reynir. Og spennandi að sjá. Daniel er Íslandsmeistari í fyrsta flokki. Já, og Víkingar og svo sem HK-ingar líka núna eru. Hann er að vera í þessum úrslitaleikjum með annarri deild til dæmis og vera þarna í pressunni, að spila undir pressu. Já. Þetta hafa bæði Daniel og Reynir gert áður. En áðan náðu við Víkingarnir svolítið í tvílaðaleiknum. Þeir náðu að spila inn á það að Viktor og Reynir, þeir hreyfðu sig ekki vel saman. Þeir áttu erfitt með að færa sig og taka næsta bolta. Núna þarf Reynir ekkert að spá í það hvernig hann ætlar að hreyfa sig með Viktori. Hann er einn hana við borðið, þannig að það er spurning hvort að þessi veikleiki sé úr sögunni þá. Já, nákvæmlega. Já, þetta er allt annað þegar þetta kom í spil hérna með tvílaða, en þetta er mikilvægast í þessu er uppgjör móttaka á fyrstu bolti hérna í annar deildinni. Ég get sagt það sjálfur unnið hann á nokkrum sinnum og hérna ef maður er góður þar þá er þetta langt komið. Segi ég sem leikmaður sem er ekki góður í spili. En ertu góður í uppgjöf á móttökum? Já, stundum, ekki oft. Það er ástæða fyrir að þessi leikmenn eru komnir hingað í úrslitaleik. Þeir hafa allir sína styrkleika en þeir hafa allir sína veikleika líka og nú reynir á að liðin geti í sameiningu fundið hvað er að ganga og hvað er ekki að ganga og aðlaga sig að því. Það þýðir ekki komin í svona leik með fast gameplan undir mikilli pressu
Staðan 2-0 fyrir Víkingur sem staða sem ég held að fáir hafi búist við að myndi koma upp á stigatöflunni hérna. Þannig að gameplanið sem kom fyrir leik, það löngu farið út úr gluggann og ef það ekki farið út úr gluggann þá að fara eitthvað lengra í burt en það. Núna reynir á að liðin geti stillt sig saman og búið til nýtt plan. Já, þetta 2-0, fyllilega verðskulda 2-0, skulum samt benda á. Víkingur búinn að spila virkilega vel. Og eiga nú tækifæri á að tryggja sér upp í efstu deild aftur, Víkingur B. Og nú fyrir að styttast í annan endan á þessari upphitun. Leikmenn hafa bara 2 mínútur og dómari, já, það kominn tími. Dómari kastar upp peningi, leikmenn geta valið sér svartan eða rauðan og hér greinlega valdi Reynir rétt. Þá fær hann að velja hvort hann gefi upp, hann fær sérst að velja annað hvort leikmaðurinn gefur upp eða hvoru megin við borðið hann byrjar og það sem hann velur ekki að Daniel fær þá val hitt. Reynir valdi að byrja sjálfur, Daniel valdi þá hvoru megin hann byrjaði og hann ákvað að byrja á þeim megin sem hann stóð. Þannig að þetta var svona tiltölulega einföld framkvæmd. En Reynir nær að gabba Daniel þannig í uppgjöf nr. 2. Sendir engan snúning, dulbíða sem hliðarsnúning. Daniel sendir bolta beint út af 1-1. Já, óvanaleg uppgjöf þannig sem við sjáum frá Daniel. Hraður yfirsnúningsbolti beint út í forhund. Það sem gerði svo vel í Tvíla, koma á 8 uppgjöfni, ekki að leysa snúning. 2-2. Góð uppgjöf. Þetta eru stuðstig hérna í byrjun, menn að vinna með uppgjafir móttækur á þriðja bolta. Vel gert, þannig að Reyni. Byrjaði þetta virkilega vel. Vel gert fyrir Reyni. Spila hjá Reyni hanna. Byrjar þetta virkilega vel. Hann að spila svona svolítið eins og við reynum að kenna öllum leikmönnum að spila. Vera skynsamur, þolinmóður og ekki reyna að klára á þriðja bolta. Opna á þægilega staðsetningu, bíða eftir góðu færi og klára þá. Já, virkilega vel gert. Aðeins út af þarna en hárrétt hins vegar. 6-3 og við sjáum hvernig Daniel stendur í móttökunni. Hann að undirbúa sig fyrir forundra. Já, hann vil koma fórnum. Stendur eins og froskur hana. Vel gert hana, hérna. Mjúkur bolti. Reynir búinn að taka skrefið aftur og snemma. Já, hann þarf duglegur að koma sér inn einmitt. Og Reynir góður að blokka, þannig hann getur alveg ná boltanum á borðið. Hann þarf að vera þolinmóður og vinna sig inn í svona spil, þannig. Já! Frábærlega gert. Það var ekkert hik á þessum síðasta hjá Danna. Hann ákveður bara feikan hann og skrúfa út í bakhönd. Já, þetta gerir hann vel. Biður upp stíðið, þolinmóður. Beðið eftir rétta boltanum. Frábært. Svo Reynir stígur yfir boltanum mikill undirsnúningur á þessu. Það er erfitt að lesa þennan bolta rétt. Þannig að hefðu margir leikmenn dúndra puttanum eða spaðanum í borðið á leiðinu upp. Ekki Reynir. Opp! Já. Kiksaði þessu ekki hana, mista hann upp. Og Danni klárar vel. 8-6. Þetta er líflína hákáinga. Vel gert hana. Þannig er að komast betur inn í þessa lótu. Aðeins of passífur kannski í byrjun. Það leiðir Reynir dálítið að taka allir völd.
Góður Daniel, örlítil heppni, snerti netið þannig yfir en það bara partur á leiknum. 8-8 og leikmenn eru með ansi góð tök á stíginu þegar þeir eiga uppgjöf sjálfur. Segi ég leið að dúndra Reynir uppgjöfunu sinni í netið og út af. 9-8 fyrir Daniel og þetta gæti reynstýrt. 9-9. Tíu fyrir Reyni. Nær að klára þessa lúku. Hann gera það. 11-9, vel gert. Þetta var ansi verðmætt fyrir HK að klára þessu lótu. Ekki að þetta hafi verið einhver úrslitalóta í mótinu en það mjög erfitt móralst að vera 2-0 undir og lenda 1-0 undir í einliðaleiknum eftir það. Líka í lótu sem hann spilaði mjög vel í. Hann var yfirlega allan tíman. Svo kom Stanni einhvern veginn inn í þetta undir lokin. En gríðarlega sterkt hjá Reyni að klára samt lótuna og mikilvægt fyrir HK. Eins og segir, ef hann hefði tapað þessari, þá einmitt leikurinn alls ekki búinn en erfitt að vera undir í mikilvægan leik, sko. Nú eru Daniel og Reynir að tala við þjálfarana sína, Ársæl og Bjarna. Hvorugur þeirra er fæddur í gær, þannig að ég viss það að leikmenn koma hérna með nýja taktík, einhverja nýja leiðir til að klekkja á andstæðingnum og koma sér inn. Þetta leikur sem snýst þeirra eigin uppgjafir, þeir eru að vinna stíð á sínum uppgjöfum, þeir eru fyrst og fremst að reyna að halda svona stöðunni, under control þeirra andstæðingunum uppgjöf. Og þá reynir á að geta fundið einhverja sniðuga taktík til að vinna. Þetta er taktískur leikur, þetta ekki svona þolinmæðisleikur getur við sagt, eins og við sjáum oft. Góður. Já, Reynir hann stuttur í móttöku gegn erfiðri uppgjöf, vel gert. Ætli þetta sé partur af því sem hann ætlar að koma með inn á borðið í þessari lótu, að reyna að senda stuttar móttökur. Það er spurning. Það er mikilvægt á móti Danna því hann vill koma fórn inn. Það dreif honum vel allt borðið eins og við gerum hér. Finna hornin og líka halda honum kannski upp við borðið og færa hann þá fram og tilbaka. Þannig sáum við áhugaverða taktíska breytingu hjá Daniel sem stóð allt í einu eins og kórdrengur og blokkaði allt sem Reynir gerði í staðinn fyrir að sækja sjálfur. Það kannski partur af því að vera passívari á móttökunni og reyna bara að skila boltanum á borðið, bíða þolinmóður. Akkurat. Þannig hann gerði vel í síðustu lótu þegar hann var að komast inn. Þá var hann að sækja, koma fórnin betur inn, taka smá frumkvæði. En hann ekki alveg að finna sín högg hérna. Nei, það einhver vindur úr honum. Ég er ekki viss að þetta sé rétt upplegg hjá Víkingunum, en ég er ekki að spila þennan leik. Ég veit ekkert hvað ég er að segja hérna. Það kemur bara tímilegið það í ljós. Já, vel gert hjá Reyni. Hann búinn að vera virkilega öruggur í öllum þessum aðgerðum. Sækja lönguboltana, örugga, staðsetta. Bara glæsilega gert. Áhugaverður spilastílana hjá Daniel. Blokkar í svokölluðum bílskúr þannig. Já, hann gerir þetta stundum. Blokkar hann bara svona, tekur hann snemma yfir borðinu eiginlega. Og þetta getur alveg virkað því að gefur andstæðinum gríðarlega lítinn tíma. En þessi það gæði á svona bolta, það bara spýta fyrir, sko. 6-2, HK-ingar eru með yfirhöndina. Daniel er bæði sterkur, þolinmóður og skynsamur. Ég er viss að hann getur klórað í bakkann. Já, flott ekki hana. Og núna segja við þetta Danny Special, taka langan tími ekki hér. Já, góður bolti, hann var sannfærður að vera með þetta. Leyfði líka honum að fylgja högginu. Það er áhugavert sem við sjáum frá dómarunum að kalla villu áðan og uppgjöf hjá Dominik sem var ekki kastað nógu hátt. En kannski hvoru Reynir né Daniel kasta neitt sérstaklega hátt í uppgjöfinni. Það er spurning hvort að dómarinn sé alltaf að meta þetta í hverri uppgjöf. Já, þetta er Pétur Martin, hann er með málbandi með sér, sko. Hann er búinn að skoða 16 sentimetrana vel.
Vel gert þarna. 7-6 fyrir Reyni. Hver klára hjá honum, beðist afsökunar þannig á einhverju sem að fjall honum í vil, ég sá ekki hvað það var. Kisti netið held ég, boltinn. Já, góð upp í þetta annað hana. 7-7, það er orðið jafnt. Daniel er með byr í seglinn. Já, það lítur vel út hérna. Það breyta aðeins meira til í uppgjöfum, móttökum. Og það er að skila sér. Átta. Getur Daniel tekið þess að lotu gríðarlega mikilvægt til að lenda ykkur 2-0 undir. Já, frábært upplegg hjá Daniel þannig að dulbýr uppgjöfuna sem undirsnúning sendir engarsnúning fær háan klárar alveg út í forhunduna á Reyni. Galopið horn. Það er svo þægilegur. Hvað fær þessi engun hefur, Tommy? Þessi, þetta er 8-10. Ég veit ekki hvað fær 10 þá. Vel gert hana. Þarna var kannski ekki rétt að blokka hann. Það hefur alveg virkað stundum, en þá þarf það að ná staðist hann ekstra vel. Annars er þetta hleypur hann dálítið inn í stíl. Hörkustig, hann væri nú ekki Daniel Bergman ef hann myndi blokka svona nokkur sem í leik. Það er rétt. Þetta er það sem við viljum sjá hérna í setinu. Góð uppgjör Reyni. Plataði Daniel upp í skónum. Geggjum móttaka. 10-10. Þessi fær 10-10, móttaka. Vá. Þessi var góður. Já, 9,9 frá mér. Þetta er dálítið svona tóma móttaka líka, sko. Virkilega góð þannig. Við sjáum það, Reynir gaf sér stuttan tíma milli stiga í uppgjöfina, Daniel gefur sér langan tíma milli stiga. Þetta getur sagt okkur eitthvað um spennustíðið hérna. 11-10. Þarna var 10-10 bótt. Þessi var það. Feit 10. Jájá, glæslega gert. 12-10 fyrir Víkingana í annar lotu. Þeir eru komnir í 1-1. Þetta var mikilvæg lota fyrir Víkinga líka og virkilega blæs þeim bara í brjóst. Já, flottur leikur hann eða Danna. Hann byrjaði illa, var undir, en svo snýr hann svo heldur betur við og komst þægilega inn í leikinn hann. Hann er nýr maður mættur hérna. Hann er, já, ég sjáu hvað hann er hérna ör og peppaður bara. Þannig spilar hann best. Ræðir hér við Ársæl Aðalsteinsson Og Stjána. Og Stjána sem hann situr hann að middur á bekknum. Það er mikið látbragð hérna hjá þjálfurum, mikið látbragð hjá leikmönnum. Það er hiti í leiknum. Svo er glittaði BR-leikinn líka til viðdeildinni. Það er bara annar leikur í gangi þar. Aðeins, það taka alltaf ekki tíma en það sem við erum að horfa á. En þá er þriðja lókn að byrja, 0-0. Net í fyrstu uppgjöf. Þarna náði Daniel að nýta sér vel að blokka snemma. Já, hann getur nefnilega tekið svona góða bolta. Það vantaði þetta fylgja honum eftir hana. Hann var ekki alveg tilbúinn að segja næsta. Það velvalið blokkið verið fínt, en ef maður dettur í bara blokka þá er þetta erfitt, sko. Ég er ekki frá því að séu líkindi með Daniel og Harry Moto sem að blokkar líka svona snemma til að vinna sér tíma. Vel gert. Virkilega vel gert hann eða Reyni. Tók eiginlega Dannan á þetta og staðst hann bara á mig. Já, tekið neginn bræði. Reynir virkilega sterkur leikmaður, virkilega sterkur. Það er ekki auðvelt að spila við svona góðan leikmann.
Flottur. Þessi boltar er flottur hjá Danna, hann tekur hann svona, snýr sér og tekur hann ská. Alveg út af. Þetta eru svona myndavélar boltar, það er erfitt fyrir leikmenn að lesa þetta og það opnar fjærhornið þegar hann feikjar svona. Ég er hrifinn af þessu. Við finnum þannig að Reynir. Ég held að Daniel held að hann væri búinn að vinna þetta stig. Ég held það líka, já. Netjökjöf. Samt sem aður, beautiful bolti hjá Daniel. Fín æfing. Sex 3 fyrir Víking. Þessi leikmenn mættust í janúar í deildinni, annarri deild. Það fór 3-2 fyrir Daniel í það skipti. En það er engin leið að segja hvernig þessi leikur fer hér. Og í svona stöðu, Tómas, getur líka verið erfiðara fyrir leikmenn að vinna heldur en að tapa. Já. Það þarf karakter til að vinna, það er sjálfstraust og menn þurfa að geta úthugsað sín stig til að geta unnið og það er erfitt undir pressu. Heldur betur. Já, frábærlega gert. Danni lítur virkilega vel út núna. Það er að spila þetta bara hárrétt. Breyta mikið til og finna alltaf leið til að komast inn. Og við sjáum Reynir er kominn smá vanda með að koma að höggunum sínum líka sem hann gerir svo virkilega vel í byrjun. En er ekki alveg að finna leiði lengur. Daniel er búinn að plata hann alveg komin á óvart með móttökur. Já, Reynir verið svolítið ráðalaus hérna. Hann á ekki svar við öllu sem að Daniel gerir en hann er ekki að nýta sér handklæðapásur eða leikliða neitt til að hugsa sitt ráð betur. Virkilega flott. Góð lóta. Þetta var grunsamlega létt fyrir Danna. Já, hann er að spila virkilega vel. Hann mætti ekki alveg rétt stilt inn í leikinn í fyrstu lótu en er búinn að líta vel út í síðustu tveimur. Ánægður með sig. Hann má vera það. Heldur betur. Það er spurning. Ég held að Víkingar séu sáttir með þetta spil og þeir haldi áfram að þessari braut. Það virka ekki alveg fyrir Daniel að koma passífur hann inn í aðra lótuna. Þannig að hann kemur væntanlega bara grimmur eins og hann kláraði þessa lótu og reynir að peppa sig í gang með því að snúa sér og sækja með forendinni allt borðið. Og hann kannski heldur áfram að blokka snemma þegar hann lendir í vandræðum. Ég er bara til það. Reynir hins vegar þarf eitthvað að pæla í því sem hann er að gera. Hann átti mjög góða fyrstu lótu, þá var hann þolinmóður, kom sér inn í þriðja bolta og reyndi ekki endilega að klára hann. Hann stillti uppgjöfunum upp á mismunandi staði á borðinu og það var mjög erfitt fyrir Daniel að átta sig í hvar næsta uppgjöf myndi koma og hvernig snúningur væri henni. En eins og sjáum við þessu fullsauga sjónarhorni að þá eru leikmenn komnir aftur upp á borðinu. Daniel gefur upp, fjórða lóta er hafin. Já! Þessi uppgjöf. Þessi var skemmtileg. Bjóst ekki við henni. Eitthvað kvartar Bjarni þjálfari hérna. Dómar hristir hausinn og segir ég er dómari ekki þú ert þjálfari. Næsta stig. Já, vildi meina hann kastaði ekki nóg hátt upp. Já, vel gert hana. Reynir skynsamur, nær Daniel frá borðinu þá hefur hann allan tíma í heiminum. Vel gert. 1-1. Ég er hrifinn af þessum bakhandrökkjum hjá Reyni. Mér finnst alltaf stilla hann vel upp. Lítið hægt að gera við þar nema bara að stýra hann á borðið og hann kemst inn með foreldrana. Við sjáum vonandi meira af þeim. Já, góður Reynir, sneri sér við þannig. Ég er ekki vissum að Daniel hafi búist við því. Löngu uppgjöf djúp í bakhönd. Hann þarf að passa núna Dani, ekki missa fókus. Halda áfram að gera það sem hann gerir vel. Góða staðsendingar, koma óvart. Ekki þetta beint í forund og beint á miðju sko. Og létt. Það er sjálfæðilegur.
Þetta líkar að reyna í fyrstu lótunni. Góð uppgjöf þannig að stilli vel upp en það er ekki alveg að klára þetta stig. Og missar á höndunum. Já. Fjögur. Já, Daniel er að sníklast fram úr hérna. 5-4. Wow, glæsilegt. Þetta var skemmtilegt. Daniel hlæraði sig, hann veit að hann var plataður þarna. Frábæra móttökur hjá Reyni. Alveg út af báðum megin og svo bang, bara staðsta síðasta. Góð uppgjöf þessi bakendrykk. Það haldi sig bara við hana og gerir það. Vel gert. Ja, hérna er að finna góðan takt. Það var í vandræðum síðust lótu að finna leiðir til að koma sér inn. En einfalt hér. Bakendrykkjun, mikið snúning. Danni verður bara að stýra honum og þar kemst hann inn. 7-5 fyrir Reyni. Menn taka sér góðan tíma hérna á milli stiga. Ná fókusinum aftur. Það er mikið í húfi. Já, Reynir gerir vel þannig. Veit ekki alveg hvað hann á að gera þessu uppgjöf. Hún er erfið að lesa. Hann stingur henni djúpt í bakhunduna, neyðir Daniel til að hreyfa svo mikið og hann átti erfitt með að ná jafnvægi í sókninni hérna. 8-5. Já, frábært. Reynir þetta mjög vel út í þessa lótu. Fer beint í bakendrykkjuna. Új, þessi vel staðsettur. Já, Danni þarf að finna svör við þessari uppgjöf. Það er ekki nóg að bara gefa honum færi og vona það besta. Þannig að fá aðeins byggt tilfinningu fyrir henni, ná staðsettu betur. Reynir vantar 1 stig. Örn kallar timeout fyrir Reyni. Já, kannski bara skynsamleg ákvörðun. Já, hann þarf þessa lótu. Og það er svona aðeins kannski komið smá hygg í hann í síðastíðinni. Og Örn til tryggja það að þetta fari pottþétt yfir línuna. Reynir á uppgjöf líka. Hann er búinn að hafa góðan tíma til að hugsa þessu uppgjöf. Heldur að... Já, ég veit. Hopp og sí. Þá er bara... Þetta er búið. Þá er bara viltavestrið. Við veitum ekki hvað gerist. Góður bolti. Rétt. Þetta er það sem var að virka svo vel. Hann veit að Danni ætlaði að koma fórnum. Þá er hann að þora að fara utalega í fórhund, konum þar út úr stöðu. Og þá er bakvörðin wide open. Glæsilegt. Og fram á móttöku hana. Hann er farin aðeins að læra bakendrykkjuna. Þetta er það sem gerist þegar maður heldur sig við einu uppgjöf. Andstæðingur lærir alltaf á hana. En hérna, frábært. Bætti þá bara aðeins við snúning og tekur þetta. Virkilega vel gert hjá honum að klára þetta. Og við fáum 8 lótur, loksins. Já. Þetta verður upprifun frá í janúar. Það er oddi hjá þessum tveimur. Já. En mér finnst Reynir bara að vera
spila vel og líta vel út hérna, þannig að ég ætla að spá honum góðu gengi þessar autolóti, en það er auðvitað engin leið að segja það, hvernig þetta fer. Nei, og við sáum að Danni var farin að læra aðeins betur uppgjöfuna. Þannig að hann var staðsinn aðeins betur, ekki bara beint á borði. En reynir verið að passa að henda einn og einn öðruvísi inn til að koma dálítið óvart. Og þá virka restina af bakendri uppgjöfunum ennþá betur. Við gefum þessu leikmönnum smá tíma til að ræða við sína þjálfara. Þeir hafa til þess 1 mínútu sem er tímasett upp á sekundu af dómarunum okkar. Það verður forvonlegt að sjá hvað bjóðu upp á hér í oddalótinu. Ja, það verður bara spennandi. Spáðu ég. Ég er ekki búin mjög góður að spá, eins og maður verið þessi leik. Leikum komið sér á borðinu aftur. Og það er Reynir sem byrjar núna. Finnst þér betra að verða að byrja með uppgjöf í odda, Jói? Mér finnst yfirleitt betra að byrja með uppgjöf í oddalótinni. En ég veit að það eru margir sem að vilja taka móti. Ég er það sama. Darvis segir alltaf betra taka móti. Þá var maður uppgjöf í 9-9. Taktískt. Það er taktískt. Svömmul fyrir Danna einu byrjun. Komst ekki ennum ekki hennar. Þessi er góður. Þessi er helviti góður hjá Danna. Djúpur þungur bolti þarna alveg út af. Óþægilegt. Sterk byrjun hjá Daniel. Tvö. Vel gert. Ja, Danni lítur aðeins betur út í þetta í byrjun lótarinnar með kannski aðeins meiri vopn sem hann nota. Reynir búinn að treysta mikið á bakendrykkjuna. Og kannski full mikið núna. Ég myndi nú bara vilja sjá hann skella aftur tomahawk uppgjöf hérna á borðið. Það kom ein tomahawk uppgjöf frá honum áðan og hún gekk mjög vel. Úff. Við sjáum, það virkar ennþá. Með miklu snúning, þar er Daniel ekki alveg að treysta sér. Fjögur 5, allt í járnum. Alveg rétt svo sem bara hitt ekki. Sjö-4. Gaman að sjá, meira segja í stressandi oddalótu. Daniel er óhræddur að senda langar uppgjafir og koma sér strax í spil. Frábært. Kostaði snygg. Þetta var full mikið að hérna góða hjá Daniel. Blokkaði kannski einum á marka. Sjö-6. Vel gert hjá Reyni, agað spil, með að sníglast aftur inn í þetta. 7-6. Mikilvæg stig þarna. Ég held við hefði séð timeout en hefði tapað þessu. En hann leiðir 8-6 í afturlótinni og á uppgjöf. Daniel á sitt leiklið eftir og það er ekkert vitlaust að taka það í svona stöðu. Ef hann er ekki 100% viss upp á hár hvað uppgjöf hann ætlar að gera, hvað planið er, þá er núna tími fyrir timeout. Ég heldur fyrir mig sér timeout bráðlega með þess. Þannig aðeins bara að missa gameplanin sitt. En það er aldrei mikið að treysta bara Reyni klúðri til að fá stig.
Já. Við sjáum hérna löng uppgjöf og potar næsta, síðan löng uppgjöf og blokkar næsta með bakhund. Hvað er hann að pæla? Smá stress komið. Rétt svo að virka en það munar ekki miklu að Reynir ná að koma sér aftur inn í þetta. Reynir það núna að setja sína bolta á borðið örugga. 9-9. Já, timeout. Timeout, hann að koma. Ég held að þetta sé rétt. Ég held það líka. Hann er búinn að spila vel leiknum hann Danni en hann er aðeins búinn að missa einbeitinguna og farin að treysta aldrei mikið á klúður hjá Reyni í staði fyrir að hitta sjálfur. Hann getur prísað sér sælan að vera 9-7 yfir. Það gæti allt eins verið 8-8 hérna og þá væri staðan allt önnur í þessum leik. En staðan er 9-7 fyrir Víking, Reynir á 2 komandinn. Þú vilt sjá bakhund, ég vil sjá tomahawk, kannski eina á hvoru. Ég held að þessi sniðut hjá hann að skipta einni uppgjöfinni, ekki báða bakhund. Það er búið að virka betur að setja langar heldur en stuttar. Þá fær hann alltaf langt tilbaka í bakhundina, getur snúið, getur tekið bakhund. Það er svo mikilvægt í svona tækstöðum ef maður veit hver boltinn kemur. Þá er maður ansið mikið forskot, sko. Leiklið er búið. Daniel kláraði það þegar hann kemur til borðsins aftur, þá er leiklið búið þó tíminn sé ekki liðinn. Reynir tekur sér góðan tíma í undirbúa uppgjöfina. Daniel stendur eins og hann hafi fæðst við þetta borð. 9-7. Já, löng bakgrunn. En við sjáum hann hefur greinilega fengið skilból Danni, en hann þarf að vera duglegur að sækja. Ekki bara vonast til að hinn klúðri. Það er að halda áfram að sækja sjálfur, búinn að gera það vel í leiknum. Já, sko. Glæsilegt. Stutt ekki við bakhund og kemur sér strax inn. 9-9, en hér er það sem Darvis talaði um. Láta hinn byrja í 8, þá er maður með uppgjöfinni 9-9, sko. Glæsilegt. Og staðsending hann að passíf móttaka hjá Reyni. Daniel nýtir sér það í fyrstu tilraun. 10-9. Hér er hann búinn að vera góðust af því að breyta mikið til hvar hann sækir með fórhundinu. Stundum beint, stundum ská. Þetta er stig upp á leikinn. Glæsilegt. Hann tekur þetta 11-9 og Víkingur tekur 3-0 sigur. Já, ég held að enginn hafi skrifað uppskrift af þessu leik fyrir áður en hann var spilaður því að það er enginn sem hefði spáð þessum leik 3-0 og þá sérstaklega ekki fyrir Víkinga. En virkilega vel gert þeir áttu þennan sigur. Skilin vel að þessu spiluðu frábærlega og eru þá komnir upp í efstu deild, Víkingur B. Til hamingju með það. Það sem tekur við hjá HK er þeir spila umspilsleik við BH sem að lendi í 5. sæti í efstu deild og sigurvegarinn þar gæti tryggt sér sæti í efstu deild. Já. Þannig að þetta er ekki öllu vel lokið hjá HKB þótt að þessi leikur hafi ekki farið eins og þeir vildu. En það var virkilega merkilegur leikur. Já, þetta var vel gert sér. Og bara virkilega öruggur sigur hjá Víking. Þeir spiluðu allir bara vel. Dominik og Danni flottir tvílega. Hlynur spilaði frábærlega í sínum einlega og Danni klárar þetta hérna 11-9-8. Já, stórt hrós til Víkinga sem eru vel að þessu komnir. Við kannski reynum að leiða til okkar einn eða 2 velvalda leikmenn í settið. En þangað til þá fylgjumst við bara með leik BRA og BRB sem er í gangi þarna fjárborðinu og njótið þess.
Frábæra ekki verið ekki sigur öskulingur. Það er ekki að taka hann. Það er ekki flott. Stóra taka vindur það.
Velkomin í settið hérna á Strandgötunni. Við erum komin með Daniel Bergmann. Sumir myndi segja mann leiksins. Já, það er svoleiðis. Til hamingju með sigurinn. Já, þakka fyrir. Hvernig er tilfinningin? Heyrðu, hún er bara mjög þægilegt. Ég er svona sattur eftir þetta. Ég er svona búinn að fá mig góða máltíð. Ok, já. Þú fær brosandi á kattan í kvöld. Ég held það, sko. Ok. Þetta var 3-0 leikur. Já. Það er svona, hefur kannski ekki allir búist við 3-0 leik fyrir hann í hvoru áttina, sko, en hérna uppstillingin var mjög jöfn og hérna, ég sá alveg fram á 3-2 leik hérna. Svo fór þetta bara 3-0, allt gekk upp. Er þetta eitthvað sem að þið byggust við, stiltuð upp með 3-0 leik eða hvernig var þetta hjá okkur? Nei, alls ekki, sko. Ég bjóst við mjög 50-50 leik af því að Örn er sérstaklega mjög góður spilari. Viktor er að vera betri og betri og náttúrulega Reynir, hann er öflugur, sko. Við spiluðum öðruvísi leik í undanúrslitum. Þá spilaði hann Hlynur og Dominik í tvíliðaleik. En núna spiluðum ég og Dominik í tvíliðaleik. Það gekk betur fannst mér. Þannig við vorum svona sjálfsöruggari í dag, einhvern veginn. Og svo gott að koma inn í BH, sko. Mér líður alltaf eins og að koma heim. Veggirnir eru grænir og heimilislegir viðar veggirnir líka. Já, þetta er svolítið TBR-legt. Já, þetta er svolítið TBR-legt. Herru, en til hamingju með sæti í efstu deild. Þeir eru komin upp náttúrulega. Þakka fyrir. Ertu farin að plotta næsta ári? Ert þú að fara að spila í liðinu á næsta ári í efstu deild? Já, ég er bara hérna til að hafa gaman og bjóst ekki svona óvæntur sigur. Þú veist, líka í fyrsta flokki. Þú veist, ég var náttúrulega Íslandsmeistari í fyrsta flokki og svo unnum við deildina. Þannig að þetta er svona 2 svona óvæntir sigrar. Ég bjóst ekki við þessu í byrjun árs. Gott season hjá Já, ykkur, mjög þægilegt, sko. Herru, við vorum svolítið að spá í á meðan leikurinn var í gangi. Þú varst mjög mikið með hérna ykkur uppgjafataktík eða þú vannst með mörg stig á uppgjöfunum. Einmitt. Ertu bara með svona góðar uppgjafir eða er þetta eitthvað sem þú pælir mjög með þetta í þegar þú ert að spila? Sérstaklega kannski á móti Reyni. Já, ég er búinn að æfa stíft uppgjafir, sko, á þessu sísoni, sko. Og það er kannski fann að fara að koma í leikjum, sko. Þegar ég fann að nota uppgjafir bara til þess að ég rauninni fá boltan sem ég vill fá hann, sem er vantilega netið best við það á öllu en þetta í forundun á mér, það sem ég er sterkastur, sko. En þær eru ólögulega, sko. Ég þarf að því ég einbeiti mér alltaf að hægri höndinni, sko, þegar ég æfi uppgjafir. Ég þarf væntanlega að æfa mig að kasta kúlunni beint upp í, sko, af því ég kasta hann svona að mér. Það er ekki löglegt, sko. Hefur átt að fá viðurinn í leiknum? Ég sá ekki leikinn, sko. En örugglega, sko. Þeir voru öflugir að láta mig vita í gær, sko. Að ég væri með ólöglegar uppgjafir. En Pétur var miskunnsamur. Já, miskunnsamur í dag alltaf. Já, heldur betur. Já, gott að redda því svona daginn fyrir leik. Nákvæmlega. Herru, en það verður virkilega gaman að sjá því í efstu deild á næsta ári. Já, nú mætumst við það ekki. Þá mætumst við. Það ekki? Já. Það var ykkur annar í settinu. Já. Hvað býtu það er BH sem að dettur niður, eða ekki? Nei, það er úrslit, það er einhver leikur sem að segir til hver dettur niður. Núna sem sagt fara HK og B og BHB fara að spila sæti í efstu deild. Þetta er geggjað fyrirkomulag. Eða ekki? Ég verð að segja það, sko. Ég er að fíla það í döðlu, sko. Þú lýsir bara þeim leik. Eða ekki? Virkilega gaman að fá því settið. Til hamingju með sigurinn. Já, þakka fyrir. Við segjum þetta gott hérna í bili og fylgjumst með BR-leiknum á meðan. Já.
Já, góðan dag og velkomin í borðtennis veislu. Við erum að fara að fylgjast með úrslitaleik í efstu deild karla 2022 þar sem að lið KRA og HK mætast. Ég heiti Tómas Ingi Sjálfsson og ætla að lýsa leiknum fyrir ykkur og með mér er Jóhannes Bjarki Urbansis Tómasson. Velkomin. Takk fyrir það. Jæja, Jói, hvað með að búast við þessum leik? Já, ég veit það ekki. Þetta eru lið sem að kannski mætast ekki oft í úrslitum, sér aldrei áður. Þannig að þetta er í fyrsta skipti. Við erum að sjá HK koma í úrslit í fyrsta skipti í sögunni og KR hafa nú ekki verið í úrslitum í einhvern tíma. Þannig að þetta eru lið sem eru bæði grimm. Þau eru bæði að fara að reyna stilla upp til að vinna þannig leik á sem öruggastan hátt. Já. Og það geta ekki bæðilegu gert það. Þannig ég held að við séum að fara að sjá hörkuleik. Já, hvað varðar svona leikfyrirkomulagi, þá byrjum við á tvíliðaleiknum og þar hafa KR-ingar verið sterkir en HK-ingar unnu hins vegar tvíliðaleikina móti Víkingum í undanúrslitum núna síðustu helgi. Já, heldur betur óvænt úrslit síðustu helgi þar sem að HK sigraði deildarmeistara Víking 3-2 og tóku þeirra pláss hér í úrslitunum. KR sömuleiðis tók 3-0 sigur á móti BH og því mætast liðin úr 3. og 4. sæti deildinni núna í úrslitum sem er dálítið skemmtilegt. Liðin voru að klára að stilla upp og við byrjum þá á tvíliðaleik. Gestur Ellert í KR spila við Bjarna og Óskar. Já, þetta er svona eins og við var að búast. Gestur Elli góði sem tvíla og Bjarni og Óskar spila alltaf núna tvílaða fyrir HK. Þannig að við svona vissum í raun hvernig þetta myndi stilast upp en gott var staðstöka því. Þetta eru sömu tvíliðaleikir og voru spilaðir síðustu helgi og bæði liðinu sína tvíliðaleiki þá þannig að þetta er svona, já kannski bæði lið að reyna að stilla upp sterkustu tvíliðaleiksperunum sínum þarna. Já, þau reyna að stilla bara upp nákvæmlega eins og þau gerðu síðustu helgi í undanúrslitum. Hér sjáum við Bjarna og Óskar. Já, hann leikur nú ekki á þeim stressið, það eru bara hlæjandi hérna. Þeir eru að halda sér léttir. Þakka fyrir stuðninginn. Við sjáum dómarar leiksins eru Karim Ímisson og Pétur Martin Urbansis Tómasson. Já, Pétur Martin er aðaldómari, hérna stendur nær okkur í mynd. Hann er alþjóðlegur dómari. Karim Ímisson honum til aðstoðar hérna á stigaspjaldinu og fylgist núna vel með. Pétur Martin grannskoðar alla spaða til að vera viss að þeir séu löglegir til notkunar. Já, mikilvægt. Fyrir vel með spaðan þessi. En talandi við uppstillinguna, þá erum við bara búin að tala um tvíliðaleikinn. Eftir þennan tvíliðaleika þá tekum við einliðaleikur þar sem að Norby og Björn mætast. Síðan Ellert og Óskar, Norby og Bjarni og oddaleikurinn ef þarf eru Gestur og Björn. Langar að sjá þann leik. Langar að sjá hann. Ég vona að við fáum oddaleik. Kannski ef ég pikka svona einhverja leiki hérna út, virkilega spennandi að sjá leikinn hjá Ellert og Óskari. Norby og Björn gæti verið mjög spennandi leikur líka. Norby er varnarspilari og Björn er virkilega öruggur á borðinu þannig að það gæti orðið langur leikur. Já, heldur betur, það verður langar leikur. Bara fólk verður undirbúið sig þar, sko. Og oddaleikurinn Gestur og Björn verður náttúrulega algjör veisla. Þetta eru tveir menn sem eru hvað hefur að segja? Ég vil sjá þann leik. Reynda taugarnar í gegnum tíðina og þeir hérna eru vanir því að lenda í svona aðstæðum þar sem að þeir þurfa að bara að skera úr hvort liðið vinnur eða tapar. Ég fer sko að rukka fólk í stúkunni fyrir að koma inn ef við fáum að sjá þann leik, sko. Það er alvöru sýning, sko. Virkilega vel gert. KR-ingar lendi í 3. sæti í deildinni og HK-ingar í 4. sæti en þeir létu það ekki stoppa sig. HK-ingar slógu út lið Víkinga sem hafa verið efstir í deildinni. Skelltu þeim út í undanúrslitum. KR-ingar unnu lið BH 3-0, hvorki meira né minna. Já, svona fyrir leik. Ekki nefnir sem sagt á blaði. KR kannski líklegri. Unnu í deildinum tvisvar. En það má ekki vanmeta HK-ingum. Þeir eru búin að æfa vel í ár. Ég sérstaklega Björn og Óskar. Bjarni er þetta meiri þjálfari. En hann var bara hér inn í liðið og
spila tvílega. En ég þóri nú alltaf að spá eftir áðan sko, þar sem ég spáði öllu vitlaust eiginlega, en KR sé svona líklegri aðilinn, en þetta er kannski í fyrsta sinn þar sem að pressan er algjörlega á þeim Einmitt. í þessari úrslitakeppni. Við höfum líka séð að HK er eiga mikinn uppgang í landsliðinu, bæði Óskar og Björn eru orðnir fastamenn á landsliðsæfingum og samhliða þessum uppgangi þá eru þeir að eiga góða deild hérna og eru komnir í úrslit í fyrsta skiptið, þannig að þeir eru með smá byr í seglin en KR-ingar auðvitað kannski reynslu meiri eða sigurstranglegri svona á pappír. Ja, heldur betur. En það þýðir ekkert fyrir okkur að bladra um það hver er að fara að vinna, við getum bara fylgst með því hérna live, leikurinn er farin í gang, Óskar gefur upp. Já, maður finnur spennustíðar hátt hér inni, sko. Mikið undir, Íslandsmeistaratitill. Hræðslega gert hana. KR byrja sterkt. Fyrir KR. Strákarnir taka sér góðan tíma í uppgjöfuna. Gestur finnir hana, góða staðsetningu fyrir sóknuna, vinnur stíðið, þriðja bolta. Já, HK-ingarnir er svolítið styrðir hérna í byrjun, þeir eru ekki að ná að stíga inn í boltana sína og snúa sér við eins og Það fyrir aðeins að hérna, koma sér inn. En KR-ingarnir eru mættir með Eye of the Tiger. Góð ekki annað að bjana. Plata gest. Þetta rúlar mjög smurt af stað hjá KR-ingum, 5-1 á þessum tímapunkti að þá gætu liðin svona, hvað ég að segja, dempaða leikinn aðeins, tekið sér pásu til að þurrka sér í handklæði. Það má á 6 stiga fresti. En HK-ingar velja að gera það ekki, þeir halda áfram í næsta stig og tapa því, 6-1. Hvað er í gangi hjá HK núna? Eru þeir stiltur upp vittlausri taktík í leiknum eða eru þeir bara ennþá að finna taktinn? En það finnst taktinn hérna. Óskar er ekki búinn að komast almennilega í gangi hérna og þeir þurfa dálítið hann í þessum tvíleik. Af því Bjarni hann getur sett boltinn á borðið þetta en við viljum kannski treysta meira á Óskar að klára stíginn. En það er Óskar búinn að vera on fire í ár. Hann er ekki alveg búinn að finna taktinn hérna í byrjun en það er nóg eftir. Já, 8-2. Og staðsending hann hjá HK-ingum. Miðinn í vasan og gesti hann var ekki nógu snöggur að snúa sér við. Já, þetta er típisk fyrsta lóta hérna. Stutt stig. Ekki alveg búinn að læra hann uppgjafir hjá okkur öðrum og svona. Já, smá óþolinmæðis bragur þannig yfir sóknarleiknum hjá KR-ingum. HK-ingar geta nýtt sér það. Já, góð staðsending hann. Það er góður. Sleikir netið en það kom ekki að sök. Þetta var virkilega góða bolti. Ellert var búinn að snúa sér. Óskar vel gert. Já, flott spil. Tíu fjögur geta KR-ingar tryggt sér fyrstu lotu svona auðveldlega. Net, tvisvar í röð. Lágur ekki hjá honum.
Nú stressast margir heima í stofu því að margir halda að það megi ekki gera net oftar en 2 í röð en það má. Það gerist ekkert slæmt þótt að maður skjóti net þó yfir 3 í röð í uppgjör. Nei. Og KR tekur fyrstu. Vel gert. Já, virkilega öruggt hjá þeim. Skynsemi spil, þeir voru að leita færunum og sóttu, það gekk ekki alltaf hjá þeim en þeir héldu pressuna á HK-ingunum og náðu að koma sér inn og tryggja það að HK kæmist ekki í sóknarspil. Já, þeir fóru bara að fulla ferð allan leikinn sko og bara gera þetta virkilega vel. Við sjáum við allt KR-liðið, Pétur Gunnarsson, hann spilar ekki þessum leik en er mættur að sjálfsögða bekkinn, 4. liðsmaðurinn og svo sjáum við þjálfarann, Skúla Gunnarsson. Og það má til gamans geta að síðast þegar KR varð Íslandsmeistari í liðakeppni þá var það þjálfarinn Skúli Gunnarsson sem spilaði þar. En þjálfari í dag. HK-ingunum mætti til leiks á undan. Já, þetta var nú ekki stuttleikni hjá þeim. Þeir hafa 1 mínútu, ekki langt milli segir. Þeir hafa 1 mínútu á milli leikja til þess að ráðfæra sig við þjálfara. En þeir kannski þurfa það ekki fyrst þjálfarinn er á valdinu, en það er ekki annað. Nákvæmlega. KR byrjar. Aftur flott spil. KR-ingarnir þeir hafa það fram yfir kannski HK að þeir eru með 1 réttandan og 1 örvhentan sem er oft talið betra í tvíliða. Þægilegur að hreyfa sig þannig með 2 leikmenn frekar en 2 réttanda. Smá hefningsbragur yfir þessu stígi. Já. Þetta er allt partur af leiknum. Það þýðir ekkert að stressa sig að fara í fílu við þessu. Bortensið þannig í þrótt að einn hitabolti getur gefið manni 1 stig en sálrænu áhrifin að þeir geta gefið manni miklu fleiri stig ef menn taka þessu eitthvað persónulega. Frábær móttaka hana. Frábær móttaka. Við sáum það, Bjarni stóð þarna opinn í bakhundinni tilbúinn að lúpa. Þetta var stutt móttaka af gesti, virkilega vel gert. Þessi var svona hálflangur. Bjarni var óviss hvort hann var stuttur eða langur og skoppaði sér hann á hvítlínunni. Jæja, frábært. Þeir spila virkilega vel saman, gestur Elli. Stilla hvort annan upp og komast vel í færi. Og so far, so good. Það er alltaf að ganga upp. 4-1. Hvað getur HK-ingar gert öðruvísi til að reyna að brjóta upp rytmann í leiknum? Já, þetta er erfitt. Þeir eru svo sem alveg að gera allt rétt, bara ekki alveg að hitta fyrst mér. En það er erfitt að KR-ingarnir refsa fyrir minnstu mistök, missa boltana aðeins og langt, aðeins og hátt. Þá er stigin búinn hérna gríðarlega fljótt. En þeir eru kannski að reyna að koma aðeins og óvart. Ekki bara boltan á borðið, það er ekki nóg. Flott hana og koma Óskar í gang, það er nummer 1 og 3. Óskar tekur hann snemma þarna, sendir í öxlina, undirbýr sóknabolta fyrir Bjarna. Þetta er gott spil en þetta margt að ganga upp. Já, vel gert. HK-ingar minna á sig, þeir eru ekki út úr þessum leik, 6-3. Já, 2 keimlík stig hérna. Þeir ætla að leita í bakgrunni gesti. Þeir vita að ef hann fær að komast inn með fórna frjáls þá verður þetta ansi erfitt. Þetta er taktík sem getur að vera rætt milli lotna og þetta er taktík sem að virka. Já, HK mætir leiks. Velkomnir. 6-5.
Glæsilegt. Hann laumaði þessu bolta hann á hornið. Virkilega vel gert hjá Bjarna. Hann er skynsamur. Hann veit að ekki allir boltar þurfa að vera fastir. Frábær bolti. HK búið jafna. Svo að ekki gesti hana. Já. Þetta er gott spil hjá HK-ingum. Þeir eru ekki að gefa færi á sig lengur. Þeir eru að skera djúpt í bakhundi að halda boltanum stuttum og það er að takast vel. Þetta er hárið þetta sem þeir gera. Sóknarleikurinn er alveg eins hjá þeim en staðsendingarnar eru aðrar. Það er lokað svolítið á KR. Já, það er nefnilega að þeir eru með réttum með örvöldan KR-ingarnir. Vilja þeir báður koma inn með fórhund. Þannig miðjan á borðinu er þeirra sterkasta vopnanna og HK-ingum þurfa duglegir komunum utalega. Bakhundina. Frábær flip í alla hana. Það minnir mér næstu á mig, flippa hana. Já, og þú á þínum yngri árum. Já, það er bara... Þetta er svo kallega Tomma flippið eins og við tölum alltaf í bransanum og allir vita hvað er. Jú. Já! Þessa lesin. Tomma flippið er úrælt. Óskars lúppið er komið inn í stæðin. Það er aðeins betra. Vel gert. Óskar stendur þannig að þið sjáu hann stendur tilbúin eins og rándýr. Já. Það þýðir ekki fyrir Ellert að senda langar uppgjafir á þennan mann. Ég mæla ekki með það. Já, það er flott. Þetta er akkurat það sem KR-ingarnir vilja. Fá hann á mitt borðið, koma fórhundin inn og staðast á HK-ingana. 10-8. Hvað gerir Óskar núna? HK-ingarnar þurfa að vera á undan að sækja í sínum stigum. Og KR tekur þetta, 11-8. Já, miklu betri lótur frá HK samt. Já, ég vissum að þeir syrgja þessa lotu. Þeir hefðu allt eins getað unnið þessa lotu þótt þetta hafi nú farið 11-8, það munaði ekkert miklu liðunum. Og ég finn smá til með þeim að hafa ekki náð að koma sér aftur inn í leikinn almennilega. Næsta lota byrjar í 0-0 aftur og þá þurfa þeir að vinna 11 stig í þeirri lotu. Þeir eru ansi nálægt þessu núna. Nákvæmlega. En miklu betur spil hjá HK samt. Eins og við vorum að tala fóru djúpt í hornin, það er virkað vel og það er það sem verða að gera á KR-ingana. Teygja vel á þeim, svo ég get ekki spila bara báður inn með fórhund easy. En þeir verða kannski að passa sig í stuttuboltanum. Þeir eru að fara of mikið utalega fyrst mér og Ellin er að flippa hann hana, Gestur getur líka flippað. Þeir verða að reyna að finna nær miðjunni í uppgjöfum og móttökum. Þá er nær hann ekki að taka sér sveiflu stóru hana með höndinni, annars er þetta of létt held ég. HK-ingar fyrri til að mæta borðið eins og í síðustu lotu. Þeir virðast vera með skýra taktík. Þeir eru að ná að halda pressunni í bakhundinni hjá bæði Gesti og Ellert þegar þeir eru í vörn. Þeir þurfa kannski aðeins að skerpa sóknarleiknum, vera aðeins skynsamari þegar kemur að því að halda boltanum á borðinu. En ég viss það, miðað við hvernig Bjarni og Óskar spiluðu saman síðustu helgi gegn Víkingum að þeir geta snúið þessu við. Þeir geta náð 3 lotum í röð núna og komið HK í 1-0 í þessum leik. Ég minn ykkur á það að í deildinni að þá hafa HK, þeir hef ekkert mikið verið í 3-0 leikjunum. Allir liðsmenn HK, að þeir eru búnir að tapa fleiri stigum í deildinni heldur en rauninu, en samt þeir hér í úrslitum. Þannig að þeir velja sér réttu stigin til að vinna og réttu stigin til að tapa. Glæsilegt hjá Óskari. Tilbúin í bakhöndinni, það er greinlegt að KR þurfa að endurhugsa taktíkina sína eitthvað. Óskar sá þetta fyrir. Það er greinlegt. Allt frá uppgjöfinni að það var þetta stig planað hjá HK-ingum. Gestur gefur Ellert merki hvaða uppgjöf hann ætlar að gera næst. Þannig að Ellert viti hvaða snúningur er líklegur til að vera á boltanum og hvert hann kemur. Réttan í Óskari að sækja. Hann á borðið með þetta takk. Það getur verið erfitt í svona stöðu að vera 2-0 undir og þurfa að sækja boltana, sérstaklega maður hittar ekki borðið og það er mjög lýjandi, það er freistandi að vera passívari til að setja meira á borðið, en þetta er rétt spil hjá Óskari, hann þarf að vera grimmur
Nákvæmlega. Káringin byrja vel aftur, 3-1. Laglegt. Fallin flikku Bjarna þarna. Vel gert. Góði fótaburður þannig hjá KR-ingum. Þeir ná að hreyfa sig vel. Já, Eins og það þú sagðir, sést. örvhentur og rétthendur. Já, það sést þarna af hverju það er betra. Það er miklu auðveldara að hreyfa sig og ólíklegra að þeir séu fyrir hver öðrum og léttara að koma fórnin. Þannig að þeir hafa þetta forskot. Já, Bjarni las það rétt, bara hitti ekki alveg. HK-ingarnir reyna að færa KR-ingarna hornum milli, djúpar móttökur í bakhönd og síðan stuttar í forhönd til skiptis. Þannig að KR-ingarnir geti ekki snúið sér öruggir við. Geti ekki vita hvað bolti er næstur. Glæsilegt. Hann las þennan. Óskar mistur hann á langan. Það var að Bjarni. Sí. Sjö 3 fyrir KR, lítur vel út þessa stundina. Jæja. KR-ingurinn gera allt rétt, ná að stilla sér upp, komast inn auðvitað og staðista boltan bara þægilega, 9-3. HK-ingarnir eins og sprungin blaðra. Þeir taka sér hvorki handklæðapásu nýja timeout. Vel gert þarna. Það er ná samt að koma sér aftur inn, 9-4. Óskar er hér í sinni fyrstu tilraun til að tryggja sér sigur í liðakeppni. Bjarni sem á lengri feril að baki hefur áður unnið í liðakeppnina með Víkingi 2003 og tvíliðaleik með Stjána 94 og tvendaleik með Kolfinnu dóttur sinni. Það var núna einhvern tíma nýlega. Já. 10-4, KR-ingurinn bara halda áfram. Og ég sé ekkert til fyrstu að þeir klára þetta. (10-5) Ellert gefur uppgjöf. KR tökur fyrsta og fagnar því innilega, þeir vita hvað þetta er mikilvægt. Já, þetta er greinlega eitthvað sem við höfum mikið talað um að þetta veri mikilvægur leikur fyrir það að vinna og þess vegna stiltu þeir upp sínu besta pari hérna í tvíliðaleik. Já, þessi leikur var ekki í hættu lengi. Lítur bara virkilega vel út og með góðan fókus líka. Ég ánægður að, það sást að þeir vildu vinna leik frá fyrsta stigi, sko. Enda var þessi sigur svo sem aldrei í hættu. Nei, HK átti góðan kafla í lotu 2. Þannig að við vorum búin að finna það innan, en náðu ekki fylgið eftir og KR með öruggan 3-0 sigurinn að fyrsta. En þá er staðan 1-0 og næsti leikur er þá Norby hjá KR sem er hér á Stígavöllum gegn Birni Gunnarsinni. Hér eru þeir mættir. Dómarar stilla saman strengi hérna á meðan Norby gerir sig tilbúinn til að spila. Norby er eins og kannski einhverjir áhorfendur en ekki allir þekkja.
Hann er rúmenskur nemi sem kom hingað til Íslands, lífefnafræðingur við Háskóla Íslands og hann er varnarspilari sem er stíl sem við sjáum ekki oft á Íslandi. Það eru engir uppaldir varnarspilarar í íslensku flórunni eins og við getum sagt. Nei, hann er með mjög áhugaverðan spilastíl. Hann er líka með anti-gúmmí en ekki takka sem gerir það að verkum að gúmmið grípur ekkert kúluna. En það gerir hann kleift að skera kúluna í staði fyrir að lúpa. Ég held við tökum öll eftir því og eftir þegar hann fer að spila. Hann spilar ekki eins og hinnir. Nei. Nei. En virkilega gaman að horfa á leiki hjá honum. Oft löng stig, mikið skemmtur. Björn Gunnarsson hér nær okkur mynd. Hann er sóknarspilari, spilar með herramannshaldi, svo kallað shake hand grip á ensku. Herramanns sem er ekki handabands. Handabandshald. Shake hand. Já. Er það herramanns? Já, herramannshald. Svo herramaður alltaf að taka hendina á fólki. Nei, ég er bara alltaf vók fyrir þetta, ég veist ekki að þetta verið notað. Nei. Já, við tökum við tillögum að nýju heiti. Það er bara skellið í kommentin á YouTube og handabandshald, er það ekki eitthvað grillað? Ég veit það ekki, já. Það er svona eins og hérna, eins og bílalegu bíl, skilur við. Já, smá sko. Óþarflega langt orð kannski. Já, ég er ekki ánægður með herramanns. Nei. En við erum bara lýsendur, ekki uppfinningamenn hérna. Rétt. Við sjáum við Pétur Marteinn og Karam Ímisson, þeir taka tíman 2 mínútur að hafa leikmenn til að hita upp. Og ég er nú ekki viss að þeir nýti allan tíman í það af því þeir þurfa ekki að hita upp öll höggin sín. Norby væntanlega sækir ekki með Nei, þeir eru bara konum með nóg. sinni. Þeir eru konum með nóg. Spenntur að byrja. Leikmenn hafa það val. Já, Norby hérna kastar rétt, hann velur rétt. Hann fær þá að velja hvort hann byrjar með uppgjöf eða Bjössi eða hvoru megin við borðið hann byrjar. Ánægður að Pétur kom með KR-HK peninginn, svart á rauða, fyrir leikinn. Já, vandræðilegt ef að menn velja hinn litin. Já, manna. Já, nú reka yfirlaust margir upp stór augu hérna langt pot í forhönd og Norby potar á móti. Þetta er ekki svona það sem maður er vanur eftir bókinni. 2-0 fyrir Norby. Flott að bjösa. Góð taktík hjá Birni. Norby vill bakka frá borðinu, taka sér tíma til að skera boltan rólega á borðið og það er mikill undirsnúningur þegar hann sker boltan. Ég veit að það sést ekki á myndavélinni en boltin svífur svona og það er mjög erfitt að eiga við þessa bolta. Já, mikill snúningur. Þannig að þið vitið að því áhörundur heima ef að það kemur hárbolti sem að Björn dundrar allt í unni netið að því að verist áþörfu og þá er það ekki tilviljun, það er svona mikill snúningur á kúlunni. Þeir byrja vel, lítur vel út. Og það er nefnilega á móti varnarspilunum. Maður mun klúra fullt af boltum. Og það er bara partur af þeim. Maður þarf að halda áfram að sækja í gegn það. Björn lítur vel út, 4-2. Við sjáum hérna strax í upphafi að Norby er að reyna að halda boltanum í bakhönd og öxlinni á Birni. Hann er að reyna að hreyfa Björn til að taka forhönd hérna þeim meginn sem hann vill síður lúpa. Björn hins vegar er alveg óhræddur við að spila út í víða forhönd hjá Norby og leyfa Norby jafnvel að sækja en hann er nú kannski ekkert líklegur til að nýta sér það mikið. Lagalegt. Þetta er rosa mikil nákvæmnisvinna, varnarspilið. Boltinn má ekki fara of hátt eða of stutt. Þá gefur hann of mikið færi á sig. Fimm. Tómas, við sjáum að leikmenn eru ekki að gefa sér mikinn tíma á milli stiga. Þeir vaða bara strax í næstu uppgjöf. Já, spennustigið hátt. Menn komið til að spila.
Þetta merkjum það að menn vita annarkvort nákvæmlega hvað þeir eru að gera eða þá að þeir eru að gleyma sér í stressi. Glæsilegu bolti Rusa. Já, flott spil. Björn er að gera þetta hárrétt. Vera þolinmóður, komast inn. En svo leið hann fór færið, þá örlítið meiri kraft á hornin. Getur náð honum alveg frá. Já, Björn átti að sjá því, hann hefur kannski verið að keyra aðeins svo hratt, gefur sér tíma til að hugsa núna milli stiga. Labbar að ná í kúluna, dribblar aðeins, hugsa sig um. Já, aðeins óþolinmóður sprægur yfir þessu smassi hjá Birni. En hann er að gera þetta vel, hann Björn. Það er virkilega áhugaverð taktíkin hans að leyfa Norby að sækja þegar Norby sækir bara blokka 1-2 út í bakhund og hérna carry on. Það er merkjum sjálfstraust að geta gert þetta. Laglegt. Það er þessi harna staðir, hornið í bakhund. Þeir eru nákvæmum boltar. Þetta er líka vel gert. Brjóta upp, stundur sækja, stundur skera djúpt, láta Norby sækja. Ekki alltaf sama. Já, virkilega vel gert hjá Birni þannig. Hárrétt taktík hjá honum. 10-9 yfir. Getur HK stimpla sig inn. Það gerir það, frábært. 11-9. Og HK komið yfir í þessum. Flott lóta. Já, fyrsta lótan þeirra í úrslitum og Björn er væntanlega mjög sáttur við það. Já, hann spilaði virkilega vel hana. Já, hann gerir bara allt hárrétt. Var þolinmóður, sendi mismunandi bolta. Stundum að sækja strax, stundum að staðst hann bara með því að skera. Og þá leyfir hann ekki Norby að koma sér þess að þægilega stöðu þar sem hann veit bara hvort hann á að bakka strax og choppa eða bíða aðeins við borðið og þar lendur hann smá í vanda. Getur reynt að ná honum, komum óvart þá með því að sækja djúpt ef hann er nýbúinn að þurfa að koma upp við borðið, skilur við. Þeir sjá að dómarar eru að ræðfæra sig við hver annan, ætli að sé einhver vafaatriði sem þeir eru að ræða sín á milli. Já, gott að samstilla sig. Þeir fylgjast þetta báðir með uppgjöfum og það er alltaf þannig að maður sér ekki þegar þeir snúa baki í mann, sko. Og þá þurfa báðir dómarar að vera á sömu nótum. Þeir eru að fylgjast með uppgjöfum. Passa þessi samræmi í þessu. Hér til vinstri í mynd, þá sjáum við dollunar sem er í boði. Og þessi stærsta er sú sem er verið að keppa hér í dag. Heldur betur. Hér í dag, hér og nú. Já. Þegar fyrr í dag var keppt hinar tvær í annarri deild karla og kvenna. Nei, annarri deild karla. Annarri deild Og karla og þriðju þriðju deild karla. Þetta á ég vita því ég lýsti leiknum. Já. Já. Björn Gunnarsson, möggjöf. Já. Norby hann mætir ákveðir, hann sást þegar hann átti að sækja boltinn á hann var ekki alveg samfærður það. Mikið higg á hann. Hann þarf að vera tilbúinn fyrir þá bolta. Glæsilegt spil. Það er annað sem við tökum eftir í spili Norby sem er svolítið breytt síðan í síðustu lótu að rauða gúmmíið hans er anti-gúmmíið svo kallað. Já. Rauða gúmmíið er anti-gúmmíið, það er svo kallað skrýtna gúmmíið getur við sagt. Og Norby er núna duglegri að snúa spaðanum sínum í miðju stígi. Þannig að hann taki á móti löngum foreldaboltum með rauða gúmmíinu. Þetta getur truflað sóknarspilarann talsvert mikið. Það er allt annað flug á boltanum eftir í hvoru gúmmíinu Norby slær með. Þetta er skemmtileg smörsinn. Smá hliðarsnúgræði. Sumir segja að sú starfsstétt sem að líkist mest varnarspilari á bortinni sé handboltamarkmaður. Það kemur fyrir að maður sjái líkinguna.
Já, flott stig hérna og velgertur Bjössa en þessi Norby er dálítið óánægður með sig. Hann veit að þetta er ekki alveg nógu góða boltar sem hann skilja þarna. Hann þurfa að vera aftari, sko. Svona nálægt netinu þá er þetta of auðvelt fyrir Bjössa að smassa. 4-4. Frábært. Vel gert að báðum leikmennu. Stoppboltinn hjá Bjössa algjörlega til fyrirmyndar. Já, það sé aðeins svo léttur hann hjá Bjössa. Við sjáum líka fótastöðuna hjá Norby að hann stendur aðeins lengra til vinstri núna þegar hann tekur móti uppgjöfum. Hann er tilbúinn að fá boltan langan í forhönd og það er merki að Bjössi þurfi eitthvað að breyta til. Já, frábær boltar Norby. Það sést að komin aðeins meira ákveðni í boltana. Hann þarf að fá hana djúpt. Sjö 5 fyrir Norby. Búinn að snúi svo lótu við. Já, Bjössi aðeins stóttur út úr þessu. Spurningum að gefa sér aðeins meiri tíma. Norby spila virkilega vel þessa stundina. Gera allt hárrétt. Fallegt. Mikilvægt að Bjössa leita að vasanum hjá Norby. Reyna að smetla kúlina þangað. Erfitt að taka forhund eða bakund þar. En Norby leiðir 10-6. Tíu 7. Já, glæsilegt fyrir Bjössa. 10-9. Fallið ekki þannig að hann breytti aðeins til mikið við lokin. Kom Bjössa óvart og kláraði þetta 11-9. 1-1. Byrjulótið á Norby hana. Já, heldur betur, en það er svona einhvern veginn erfitt að átta sig á gengi varnarspilara þegar maður horfir svona á það að spila. Því það bæði er svo margt í hausnum á þeim og svo líka spila þeir náttúrulega upp á það að vera ekkert endilega að sækja sjálfur. Þannig að maður sér ekkert endilega hvort þeir að spila vel eða illa. Nei, hann gerði vel þannig en Bjössi kannski líka byrjaði að flýta sér aðeins svo mikið og mér fannst hann ekki fara alveg jafn oft út í spil bara og leyfa Norby að choppa, skera eins og hann gerði í fyrstlótinni sem virkaði bara vel. Það var aðeins svo mikið kannski að vilja vinna stíði strax og gefa Norby fleiri færi og reyna að klára þetta strax. Hann þarf að vera þolinmóður, setja marga bolta á borðið en hann fær hann alltaf tilbaka saman hvað sko. Engin spurning, Björn hefur líka sýnt það hérna að hann er góður í því að dreifa boltanum, að halda Norby mismunandi á öxlinni eða út í bakhund þegar hann choppar og síðan senda stuttan tilbaka í forhund. Láta Norby þurfa að hlaupa svolítið fram og tilbaka og bíða eftir að hann missi boltan háan. Það þýðir ekki að vera óþolinmóður á móti varnarspilara. Óþolinmæðin er besti vinur varnarspilarans eins og við segjum alltaf í Borðtennis. Við segjum það mjög oft. Já, smeltar hann með brúnina hana. Það er partur af þessu. 1-1. Glæsilegt. Þetta var vel gert. Ég er samþykk hennan. Já, hann að sá áhugaverðan leik hjá Norby að blokka með forhönd bakhanda minn. Er þetta eitthvað sem við munum sjá meira af? Já, vildi nota gummið, ég veit ekki. Mér finnst búið að virka vel hann að fara með anti-gummi í það, sko. Æ, klaufi. Þetta var hárrétt fyrir Bjössa, þar til hann tók hérna. Já, ekki kallaði stoppbolta. Reyndi stoppbolta. Blokkið? Já, blokkið.
En ég vil sjá hann fara oftari, það er erfitt, en ég vil sjá hann fara oftar út í spil og vera að sækja í rauðagúmið, antigúmið. Ég held nú að það ætti bara að vera uppleggið hans Bjössa að sækja sem mest þangað. En margur heldur mig sig. Ég er ekki Bjössi, honum finnst eitthvað annað þægilegra. 5-3. Það er allt að ganga upp hjá Norby, það þarf ekki að spila löng stig fyrir hann til að klukka stig í bankann. Bjössi að spila aðeins óþolinmæðinni. Þetta er vel gert fyrir Bjössa. Bjössi virkilega góður í því að sækja á ská, öruggur, klikkar eiginlega aldrei þegar hann lúpar á ská. Það er kostur í dag. Þessi boltar er erfiðir. Ég keppti við Norby í byrjun tímabilsins núna og Og hvernig fór? ég man ekki alveg hvernig endaði svo sem, en ég var ofta klúður í þessum smassboltum, sko. Þeir eru dálítið erfiðir. Lít út rauðaldur en þeir eru, sko. Norby og Björn hafa mest á þessu tímabili, þeir kepptu í deildinni. Norby vann þá 3-0. En það fer ekki 3-0 í dag. Nei, það er staðist. Norby hefur verið með fínt tak á Bjössa, en á síðasta móti vann Bjössa, held ég. Taugarnar farnir að segja til sín. Vel gert þarna Norby. Frábært spil. 10-4. Norby gefur sér engar pásur milli stiga. Hann keyrir bara á þetta meðan honum gengur vel. Og það svínvirkar. Pyrringsmassi Bjössa 11-4 fyrir Norby og Norby er allt í einu kominn 2-1 yfir. Já. Hann sem byrjaði talsvert verri í þessum leik. Já, hann er búinn að koma sér inn og stilla sér rétt og gera allt hárrétt fyrir sinnleik. Koma boltanum á borðið, nýta sín færi vel. Samtíma Bjössi aðeins byrjar að klikka á sínum boltum meira. Já, það væri nú gaman að sjá Björn reyna að fara í aðeins lengri stig. Hann er í góðu formi og hann hefur alveg úthald í það að spila hörkustig við Norby. Norby getur náttúrulega hlaupið völlin eins og hann vill en hann getur ekki gert góða hágæða bolta tilbaka ef að Björn heldur pressun á honum. Þannig að Björn þarf að vera þolinmóður. Akkurat. Það var óþolinmæði í síðustu lótu. 11-4. Þetta er mikilvæg leikur hjá HK. Ég ætla að segja að þeir hefðu eiginlega þurft að taka annarkvort tvílaði eða þennan. Annars er þetta orðið ansi brött brekka. Það verður 2-0 undir. En þessi leikur er langt að þeir eru búinn. Bjössi þarf að koma með rétt stiltur inn, velja sína bolta vel og bíða eftir rétta færinu. Hér hefur dómari afskipti af bekknum hjá HK. Það var óboðinn gestur sem gerði sig heimakominn þar. Afsakið þessa töf. Við getum þá að halda áfram. Það er Björn sem gefur upp í 4. lótu. Laglegt þarna. Allt eftir uppskriftinni. Þetta er sem þarf að gera. Þetta er erfitt, hann verður að vera dauðþreyttur á þessu en þetta er sem þarf að gera. Laglegt. Já. Skynsamur Björn. Þessi fer í 8. Við hefðum getið byrjað með 8 sko. Þið getur auðvitað haft eitthvað um það að segja þeir sem heima sitjið. Like og comment þýðir að þetta fer í 8. lótu. Það er svoleiðis. Ekkert rugl hjá Norby, hann nýtir sér þennan netabolta ansi vel. 3-1. Allt í einu er Björn Gunnars kominn í bílstjórasætið. Klaufilegt er Norby hérna. Hann má ekki vera þessum mistökum. Tómas, segja okkur aðeins frá uppgjöfunum sem að maður gefur á móti svona varnarspilara. Skiptir snúningurinn miklu máli? Nei,
Það er nefnilega oft bara óþægilegt að maður gerir mikið snúning. Ég held að það skipti ekki máli fyrir Norby. Hann getur tekið á móti hverjum sem er. Og oft bara þægilegra fyrir hann að fá mikið snúning og setja antigummi í það. Þannig að þetta skiptir meira sko hraðan á kúlunni og staðsetningu. Komum á óvart með stuttar hægar eða langar hraðar. En snúningur er ekki oft bara vafist fyrir manni sjálfum. Váááá! Glæsilegt spil í Björnsson þarna. Hárrétt. Þetta er sem hann vill gera. Færa hann fram og tilbaka, láta kúluna ganga. Laglega spilað þannig á Birni. Ég held að hann hafi náðu að blekkja allavega, kannski sjálfan sig líka. Ég er ekki alveg viss hann hafi planað þetta eins og þetta fór. Ekki. Hessi fær 10/10 frá mér. Já. Jæja. Meðbyr með Björnsson núna. Glæsilega spilað. Er þetta Björn Gunnarsson? Er þetta Malong hérna fyrir framann ykkur? Það er engin leið að segja. Ég er alveg óviss. 7-2. Og ég held að engin býttu nú við. Hann er fínt að segja svo mikið. Gaf 1 stig. Hólkaðstu mikið? Það var komin Ólands framur. Það þarf að hafa það í eftir. Hausinn verður á samastað á líkaminn. Og líka á samastað á líkamannum. Það er líka mikilvægt. Já. 7-4. Og ég veit að hljómar kannski yfir snúið, en er þetta rétti tíminn fyrir timeout hjá HK? Það er spurning. Mikla tilfinningasveiflur. Björn var á góðu róli og búinn að tapa 3 stigum í röð. Við erum að sjá hvað hann gerir. Já, sko. Hann veit hvað hann þarf að gera. Hann er búinn að spila vel í þessu lóti. Hann þarf bara að halda því áfram. Halda áfram, komast inn. Vel gert þannig hjá báðum. Norbin er að halda pressun en er ekki að klára stíið. Björn gerir vel að verjast. Svo Norby farin að sækja eins meira. Það er hann sem virkaði vel hérna maðan. Já, mér líður eins og hann sé að reyna viljandi að setja óreglu í leikinn. Vel spilað á Norby hérna. 9-7. Hann Björn á aukjöfuna. En ég held ef hann spilar ekki vel úr þessu þá þarf að skoða timeout-spilið. Svo fór hann rétt samt. 9-8. En Björn er kannski að leyfa Norby óþarflega mikið. Ein löng uppgjöf í bakhund er allt sem þarf. Upp og sí. Já, Björn kallar net. Dómarinn er sammála. Gert frá dómarum, já. Já, ég myndi þrykkja timeout á það núna. Já, og Bjarni er sammála og gerir það. Já, skynsalega ákvörðun hjá Bjarnaþjálfara. 9-9. Þetta er... Já, við sama Bjarni er aðeins hættur að treysta höggunum og var byrjar að vonast til að Norby myndi bara klúðra. Maður vil aldrei gera það. Sérstaklega ekki á móti varnarspilara. Nei, það er ekki alveg það sem hann vill. En Bjarni er búinn að spila mjög vel þessu lóti. Hann þarf bara að koma inn núna í næstu stigum. Koma sér spil, sækja róla, koma Norby frá borðinu og svo byrja að staðsta, dreifa kúlinum. Þar er hann með yfirhundina. Hann er búinn að spila vel á móti því. Já. Ég myndi vilja sjá aðeins breyta uppgjáfataktík hjá Birni. Ég held að það geti komið nú langleiðan með að opna sóknarfæri á Norby. Uppgjáfinir hafa svolítið verið á sama plani og Björn hefur þurft að verja svolítið í bakhundinni eftir sínu uppgjöf, en Norby á náttúrulega 2 uppgjöfir röð núna, þannig að ég er kannski aðeins komin fram úr mér. Já. Þetta er uppgjöfin í 9-9, hún er mikilvæg sko. Rétt hjá Björsa. Það þarf bara að hitta. Ég vil 8. Rétt yfir. Þetta var rétt en Norby tekur þetta 3-1.
Þvílíkur leikur. Ég held að allir í stúkunni hafi viljað sjá þetta fara í oddalötu en þetta var bara allt og snurtilega gert hjá Norby. Frábælega gert sem Norby úrslega barðíunum og vel gert að koma tilbaka. Bjössi var með þessa lótu fannst mér sko. Spilaði mjög vel. En þetta þýðir það að KR-ingar eru í kjörstöðu hér. Eftir 2 leiki eru þeir komnir í 2-0 gegn HK-ingum. Næsti leikur á dagskrá er Ellert Georgsson og Óskar Agnússon. Þessi fullorðins. Ég held að þetta verði nú bara jafnasti leikurinn okkar á öllu gameplaninu. Hvað heldur þú? Já, ég er bara ekki frá því sko. Þarna báðir flottu spilarar í flottu formi líka. Elli er búinn að vera on fire hef ég heyrt á landsæfingum og fleirum. En Óskar líklega tekið mestu framfarinnar á tímabilinu myndi ég segja. Og stimpla sig inn sem einn af okkar topp leikmönnum nú í dag. Já, það er alltaf spennandi leikir þegar þessir tveir mætast en hvorugur hefur verið neitt sérstaklega virkur í deildinni á þessu keppnistímabili að minnstakosti. Ekki svona fram að þessum. Ellert er búinn að spila 5 leiki og vinna 3, Óskar búinn að spila vissulega 14 leiki og vinna 4. Sem er kannski ekki tölfræðin sem maður býst við frá honum því Óskar er einn sterkasti leikmaðurinn í deildinni þessar myndir. Já, hann er búinn að taka svo stór stökk í ár að við erum að tala allt annan leikmann nú í dag heldur en fyrir kannski 7 mánuðum þegar deildin var að byrja. Þetta var hans breakthrough season eins og við segjum. Já, Óskar virkilega að taka framfara stökk. En KR-ingarnir eru komnir í kjörstöðu hér. Það þarf 3 leiki til að vinna, þeir eru í 2-0 þannig að nú þarf allt að ganga upp hjá HK-ingum og það er auðvelt fyrir það að pakka saman og gefast upp en allt er hægt og sérstaklega þegar maður er með Óskar í liðinu. Hann hefur verið að spila eins og engill. Óskar hér nær okkur í mynd í rauðum HK-ból, Ellert Georgsson í svörtum ból fjær okkur. Og eins og alltaf, Pétur Martin dómari hægra megin og Kári Mímsson aðstoðardómari vinstra megin. En það er nú ekki eins og þessi létti yfir KR-bekknum. Þar eru menn bara þungbúnir og sitja í sínum sætum. Þeir vita að þetta er ekki búið. Það þarf allt að ganga upp fyrir þá í þessum leik. Já, Elli vill taka hana leik, ég veit það nú. Þannig þeir ætla ekkert að slaka á núna. Óskar vann báða sína leiki í undanúrslitum gegn Víkingum. Ellert fékk ekki einu svona spila seinni leikinn sinn því KR-ingar unnu svo stórt. Hann spilaði tvílega leik með gesti líkt og hér á undan. Og unnu það 3-0. 3-0. Þeir unnu það allavega. En allavega unnu, ég var ekki að leiknum. Nei, ég var á leiknum og ég vil helst ekki muna eftir í því að ég var í liðinu sem tapaði á móti þeim. En báðir þessir leikmenn eru á sínum toppi á ferlinum hingað til og leiðin liggur bara upp. Já, Ellert velur að byrja þeim megin sem hann stendur, Óskar velur að byrja með uppgjöf. Við erum klár, dómarar hafa flett stigunum, staðan er 0-0, góða skemmtun. Byrja langur hraðari, uppgjöf, ég er þar. Já, ekki besta byrjun sem ég séð, en við skulum gefa svo smá. Það er alltaf þannig þetta byrjar aðeins að finna sitt spil.
Já, allt í járnum hér, til að byrja með. Flottur hana. Last þetta hár rétt hann Óskar snýri sig við, neldi beint út í bakhundana. Ellert var ekki alveg viðbúinn þessu, hann ætlaði að sækja sjálfur. Hann er síðan sökju þar hérlega. Elli Klassíkó, kallum við það sökju. Já. Já, við sjáum að Ellert og Óskar eru báðir grimmir á skáflutin hérna, duglegir að lúpa á móti þegar andstæðingurinn sækir sérstaklega á ská, eins og við sjáum hér. Þeir eru grimmir. Þeir eru það. Góður hann Elli. Svo mikið þungi í höggunum að selja, svo mikið spinn. Óþægilegt að eiga við það, sko. Óskar gerir vel þannig að lesa þessu ekki og rétt heldur pressun á Ellert og uppsker stígið. Gott spil. Það er hratt tempó í þessum leik. Já, heldur betur. Kúlan gengur ekkert svakalega oft, en það kemur kannski. Það er erfitt að ná þessum boltum. Það er þetta ekstra spinn hjá Ella. Óskar er aðeins að missa niður. Góð hraðabreyting hjá Ellert. Tíu sex allt í einu. En svo Þetta þurfum var við ekki skynsamlegt. Nei. Þannig að hann hafi ekki viljað setja of mikla pressu frekar en of litla. Jafnvel þótt að kosta hann stíð. Bara aðeins að halda Óskari á tánum og sýna hvað hann ætla sér. Já. Hann þarf að halda núna haus. Spinna boltan. Net. Glæsilega gert hjá Óskari. Hann er búinn að klóra sig aftur inn í þetta. 10-9. Nú er það taugarnar. Smá stress í Ella. Hann er að reyna að klára ranga bolta og erfitt með að koma sér inn. Já, hana. Spinna hann. Það virkar aðeins betur. Já, vel gert hjá honum. Skynsamur þannig að Óskar aðeins of skotfastur hérna og negli bara yfir. Það er erfitt að sækja svona þungan snúning. Óþægilegt, hann fekk. Þetta var svona hár bolti við miklu spinni. Manni langar alltaf að negla það, sko. En auðvitað að sagt hann gert. Já, heldur að þessi lóta að gefa tónin fyrir það sem er komið skal í þessum leik? Já, ég held að verði jafnt í öllum lótum eins og við sáum hér, sko. En báðuleiknum geta aðeins betur. Ég kalla eftir aðeins lengri stigum. Þeir eru ennþá svona aðeins að finna fyrir okkur öðrum. Stilla spaðan og fleira. Þannig að ég trúi ekki að við fáum að sjá nokkuð flott stig núna í næstu 2 lótum. Að því minnsta. Já, lengri stig er það sem við viljum fá hér í settinu og ég held að við fáum þau. Ég held núna að Skúli þjálfari sé að segja við Ellert að það gæti verið skynsamlegt fyrir hann kannski að flippa aðeins lausar til að koma boltanum í spil frekar heldur en að vera að slá sig út í móttökunum. Ellert er góður þegar kúlan er komin út í 3. bolta. Hann er skotfastur og hnitmiðinn. Þannig að ég held að kúlan fari meira í spil hjá okkur núna þegar menn eru búin að þreifa hver árum í fyrstu lótunni. Frábært. Ég jinxaði hann annars ekki. Já, þetta stig var ekki búið þegar þú felldi dóminn. Þetta var samt frábært. Þar til hann fekk smassboltan. Góð uppgjöf þannig.
Staðan er 1-1. Já, vel gert hjá Ella. Þetta sé vel, glæslegt, flott stig. Já, bara slagur á móttökunni komast út í spil og náði svo að vinna yfirhöndina. Já, Elli var að gera þetta vel í fyrst luna, hann var að spinna hann bara fyrsta, komið sér frá borðinu. Hann fekk bara svo sjaldan næsta bolta. Þetta er ekkert grín að blokka sér bolta. Flottur bolti hérna. Óskar þarf að vera aðeins slakari kannski þegar hann er að skila þessum boltum. Aðeins svo stífur kannski að reyna að negla full mikið. Já, ég held að hann eigi alveg efna á að slaka aðeins á leiknum, hægja og taka sér meiri tíma milli stiga, aðeins að hugsa sitt ráð. Mér finnst hann svolítið í fljótferðinni núna. Já, sammála. Þetta er Tommy Special, lappi yfir, þurrka sér á hinum helmingnum á höndinni, sko. Það tekur alltaf auka sekundi. Glæsilegt. Vel gert hjá Þetta er Óskari. hann góður í, sko. Hann er góður í bakgrunn fórum skiptinguna, sko. Ógeðslega snöggur. Já, flott þetta. Óskar er á honum. Já, það er mikið stress í mönnum. Þetta er svona svolítið á autopilot hjá þeim. Það er ekki eins og þeir viti nákvæmlega hvað þeir ætla að gera næst eftir sín eigin uppgjöf. Nei. Ellert hana, góð uppgjöf. Vinnur mikilvægt stig 7-6. Þetta er rétt. Þarna þarf Óskar að fara. Hann þarf að finna hann í vasanum. Elli er með alveg stór högg. Og nærða kominum inn. Missa hann þetta spinn. Bóðir ekki. Gott hana hjá Óskari, missir jafnvægið í opnunni en hún var það snúningstung að Elli gæti ekki stýrt hann á borðið. Nú spinn ekki við Óskari. Óskar nær að halda pressunni en klúðrar þegar hann skýtur beint yfir. Þeir eru öruggar á ská, báðir tveir. Þeir eiga að nýta sér það. Pressa öxlina, pressa á hornin. Níu 8 fyrir Óskar. Hvorugur leikmaður búinn með leikli. 9-9. Já, alla lótur verða bara sem tapar. Lítið sem aðskilur þessa leikmenn. Tapir. Þessi var fyrir. Algjörlega miskunnulaus móttaka. Já, Óskar misti nóg hátt. Gott. Já, sko. Frábært. Glæsilega gert hjá honum. Já, þetta leit nú ekki vel út fyrir Óskar þannig. Uppgjöfin fór ekki eins og hann vildi og hann var í bakkýr. Þurfti bara að stýra nú á borðið, þannig að hann allt í einu neldi upp úr þurru. 10-10. Nettkall dómari. Wow. Nákvæmur. Þetta er æfing sem að þið skulu æfa á næstu æfingu, áhorfendur góðir. Að snú ykkur í þennan bolta. Út af því stuttur í bakhönd. Já. Skemmtu ykkur bara vel. Já. Óskar er búinn að jafna það.
Virkilega sterkt hana, þungur undirsnúningur í uppgjöfinni. Það er að virka svolítið betur heldur en flutu uppgjöfinir á Ellert. Ellert er góður að flippa, en hann á erfiðara með að flippa þungan undirsnúning. Það er bara svo einfalt. Já, þetta spilaði miklu betur en Óskar. Og kom kúlinni miklu meira á borðið og kom sjálfur inn allt annað að sjá hann, sko. Hann þarf að halda þessu á hann, halda þessum að finna Ellert í vasan og einmitt breyti til í uppgjöfum hversu mikið snúningar stendir. Elli á stundum erfitt með að lesa snúninginn. Já, er eitthvað dómarar eitthvað að ræða? Allt gott og blessað. Já, Óskar, virkilega sterk lota hjá honum, vel gert að klára þetta. Það er virkilega erfitt að vera svona hérna undir í leik og koma tilbaka. Það getur verið auðveldara að finna einhver afsökun eða gefa eftir í stressi heldur en að kýla það og taka slæginn. Akkurat. En ég er viss það að við sjáum Óskar koma henni tilbaka. Jafnvel þótt hann hafi unnið síðustu lotu, þá kemur hann tilbaka með taktíska breytingar. Líklega breytingar í uppgjöfunum, minna flatar uppgjafir, meiri snúninga og fleiri staðsendingar. Þótt Ellert sé hávaxina þá á hann erfitt með að taka langa bolta á miðjunni samhliða því að taka stutta bolta í forhönd. Glæsilegt. Já, Óskar komur aðeins betur inn í leik. Og Óskar heldur áfram að pressa með bakhönd. Það var ekki endilega verið að skila honum stigum í leiknum, en það er greinilega að stressa Ellert aðeins. Hvað er neldan í spaðan hans? Þetta stig verður klippt út og sýnt í kvöldfréttum RÚV held ég. Nei, taka brún og net þar. Ég sá ekki eins og hvernig stig fór, ég er ennþá að hugsa hitt stigið. Jæja. Já, gott núna hjá Óskari. Já. Hann er líka farin að svara sem boltinn alveg miklu betur. Aðeins og með spaðan, kemst betur yfir hann. Þessi aðeins og einfaldur. 3-3 og við höfum séð það að þessi leikmenn nýta sér ekki handklæðapásunar sem fá á 6 stiga fresti. Þeim býðst að taka ókeypis stuttleikli og þeir nýta það ekki. Þeir eru líka sveittir þessar strákar, sko. Þau eru handklæði. En alltaf þegar maður sé svona, þegar leikmenn nýta ekki handklæðapásunar, þá hugsa maður alltaf það sama. Þeir eru með eitthvað gameplan sem þeir eru bara að fylgja. Þeir þurfa ekkert að hugsa sig Líður vel. Þeim líður greinilega báðum vel, en þeir geta ekki báðir unnið. Einhver mun sjá eftir ég hafa ekki nýtt þetta. Það var bara spil. Vel gert hjá Ellert að stýra hana, beint yfir. Flott þetta. Virkilega vel gert hjá Óskari. Þetta sem þarf að gera, komast í spilið hann og byrja að segja. Já, í miðjuspilinu er Óskar að vinna Ellert. Já, Óskari, það er svo óþægilegt, hann er svo nálægt borðinu, hann tekur hann svo snemma. Og Elli kannski með aðeins meira power og spinn, en ekki alveg af snöggur í þessum finnhreyfingum. Elli heppinn hana. Gerði áhættusama uppgjöf. Gekk ekki, en vann stíði samt. Ja. Glæsilegt. Núna hitt hann á að spinna í boltan. Hann er búinn að æfa sig í þessu í fyrstu 2 lotunum og loksins kom þetta.
Vel gert, vel gert. Eitthvað las hann þetta vitlaust hann Óskar. Ég er ekki viss að þetta sé það sem hann hafði planað. Nei. Góð ekki vel Ellert. Sér þannig að Óskar stígur inn, sendur hann langan flatan beint í bumbuna. Það er ekki gott. Glæsilegt hjá alla hana. Frábær stæðsning. Þetta er hvítalínan eða? Sástu hvað er lendi? Hvítalínan. Ok. Takk fyrir. Kóki Óskar. Já. Þessi var fallegur. Þetta var svo að spila borðinu sem við marmarastyttið þannig að Óskar stóð bara fastir. Ekkert stress. En ekki tvisvar í röð. Það har rétt hjá honum, en erfitt að við hann. Elli getur komist í ansi fína stöðu hér ef hann stig. 2-1. Það væri verðmætt. Og hann gerir það. Ódýrt stig. Já, hann tók smá sjans þarna. Svo langar hraða sem Óskar er enda góður að taka á móti, en kannski bjóst ekki við því. Og Elli leiðir þá 2-1 og Káur er komið ansi nálægt til núna, en gríðarlega mikilvægt að ekki missa sjónum af því að það þarf að spila vel í næstu lotu. Því að Óskar mun ekki gefa neitt eftir. Ellert má alls ekki vera að hugsa það að hann sé að spila upp á titilinn í þessari lotu. Það er ekki það sem hann vill vera með í gangi í hausnum á sér í hverju einasta stíði. Hann á bara að taka þetta 1 stig í einu og reyna að spila eftir þeirri taktík sem hann hefur gert núna. Það verður erfiðara og erfiðara fyrir hausinn að spila skynsamlega eftir því sem að pressin verður meiri. Þannig að núna reynir á það að hann eigi eitthvað tilbúna taktík til gegn Óskari, eitthvað sem hann hefur undirbúið fyrir leik og getur gripið í án þess að þurfa að hugsa mikið. Nákvæmlega. Við sjáum bæði lið einbeitt, vita hver í húfi og vita að það er nóg eftir af þessum leik. Þetta er ekki rétt tíminn til að gera þetta eftir. Nei, og ég held nú að Óskar sé ekki líklegur til að gefa eftir. Það við séð hérna vídeóina mömmum lyfta bíl fyrir börnin sín. Ég held að Óskar sé í þeim stillingum núna. Hann mun bara gefa allt sem hann getur í þetta. Fín byrjun allavega. Órætt stig þannig í byrjunar, er þetta að segja hvor áttu þetta skilið. Já, þetta er bara... Þess að klappa netinu hérna í byrjunlóti. Það er bara fínt. Já, eins og ég segi alltaf, ef menn spila lágt yfir netinu þá hitta þeir oftar í netu yfir. Það er bara partur af þeim spilastíl. Þú ert alltaf að segja það. Þessi leikmenn eru báðir svona, hvað maður að segja, frekar flatir leikmenn. Vilja skjóta fastar og með minni snúningi. Elli er með meira spinnu og vill, hann þarf að halda því áfram. Það virkaði vel. Hinum lótunum. Þrjú. Heppin með hana, Óskar. Já. Ég eiginlega trúi ekki að hann þori ennþá að gera svo uppgjöf. Það er komin aðeins nær miðinni, sko. Þá er hann góð. Net. Flott sem var lært. 4-4. Áhugavert. Þetta var skrýði. Pínu skrýtið. Löng uppgjöf í bakhundi Óskari, hann opnar og Ellert virðist bara vera mjög hissa á því.
Svo litið úr takti við leikinn kannski. Já. En En þetta Óskar sýnir er að gera það. vel. Menn er að reyna að breyta til, koma anstæðingum á óvart. Þeir eru farnir að stilla sig inn á spil hvor annars. Vel gert Daniela. Glæsilegur bolti þarna, beint yfir. Góða staðsendingar í Óskari. En það er beint hættulegt. yfir, maður sér það mjög Hættulegt að hleypa Ellert inn. Já. Já. Óskar aðeins og setni hann. Það lasi þetta rétt en góð uppgjöf frá Ellert. Djúp og beygir mikið. Elli þarf að passa að vera ekki ónálægt borðinu. Hann er betri aðeins frá þar sem við getum sett meira spinn og power á hann. Átta, sjö. Ég fæ bara í mig hjarta í buxunum í kannski sem svo uppgjöf kemur. 9-7. Við minnum á, báðir leikmenn eiga leiklið sitt eftir. Jæja, Óskar flottir hérna. 10-7 yfir. En Elli á uppgjöf. Góð barði Óskar er rannarna. Já, og hélt áfram að spila. Næstu búinn á honum. Já, AK tekur leiklið. Lýst ekki alveg á stöðuna sem er komin upp. 10-8, þeir verða að vinna þessa lotu. Ef einhver tíma er ætla að nota leikliða, þá er það núna. Og það er svona leikliða, þetta er nú ekki bara eitthvað til þess að stilla saman strengi og plotta og plana. Þetta gæti nú líka bara verið til þess að róa taugarnar og brjóta upp ryþmann í leiknum. Ellert var komin á skrið þannig, var farin að vinna stíginn tilbaka, þannig að Óskar, hann brýtur upp þann ryþma sem er komin upp og núllstillir svolítið stöðuna. Nákvæmlega. Komaður inn ferskir, báðir tveir. En Óskar á uppgjöf. 10-8, 2 uppgjafir. 10-8 ætti að klára þetta. Hárrétt hana, bara fór ekki yfir. Og getur þú please fyrir hjarta mitt ekki gett hraði uppgjöf í bakhend. Hraði ekki á miðju, verður ánægð með það? Ég var alveg til í það. Já, það verður nú svolítið skemmtilegt. Þarna. Ég fekk uppgjörðu sem ég vildi, en hann fylgdi ekki alveg nógu vel eftir. 10-10. Og nú núna er er farið allur að meðbyr draga fyrir með hjá Ella. HK. Er HK að missa þetta niður? Glæsileg uppgjörð. 11-10. 7 nutalega maður. Það er þetta að snúa sig hann. KR er einu stíði frá sigri. En hvað gerir Óskar? Glæsilegt, heldur lífið í þessu. Núna er það bara uppgjöf móttaka. Já, virkilega mikið stress í mönnum. Við sjáum það líka á látbræðinu. Það er andað djúpt á milli stiga. Ok. Reyna aðeins svo mikið hana. 12-12. Fyrir það sem eru góður að reikna. Þetta er handklæðastig en báðir leikmenn halda fram.
Glæsilegt hjá Óskar Óskari. sem komin yfir, Já. 13-12. Leitar hann að miðjum einu í bakhundina, Ellert þarf að stíga hans inn í hægri og þá, leitar boltinn allt og langt í bakhund. Bara þess að strákum að fara í 8. Og þú fær það! Það verða við því. Takk fyrir. 2-2, 8 lóta framöndan. Á ég að segja rétt leyndamál, Tómas. Já. Ég hélt að Ellert verið með þetta. Já, hann var alveg sinnálægt, en frábær barð til Óskari og þetta var góð lóta hjá hann líka. Algjörlega, við Mér sjáum fannst það líka. smá spilast í hans hendur í þessari lótu. Báðir að taka hann aldrei snemma upp við borðið og það eru fári Íslandar sem eru betur en Óskari að vera alveg upp við borðið, sækinn hratt. Virkilega, við sáum það líka. Hann gat klárað oft bara á opið horn, Ellert náði ekki einu sinni til boltans. Hvað þá að ná að blokka hann á borðið. Þetta var bara virkilega vel gert hjá HK-ingum. Já, flott. Við erum konur í 8. Við erum komin í 8, þetta er það sem ég vildi. Já. Baðum. Það var nóg af manneskjum lækað og kommentar til að fara í 8 hérna. Já, takk fyrir það. Alveg frábært. Leikmenn hafa þá 1 mínútu núna til þess að raðfæra sig við þjálfarann sinn fyrir mikilvægstu 8 lotu á leikferlinum. HK þarf þessa til að halda sér á lífi í þessari baráttu og Elli getur tryggt KR Íslandsmeistaratitilinn fyrsta sinn síðan 2017 með því að sigra hér. Og hann tekur fyrsta stigið. 1-0 KR. Flott spila þetta. Við sjáum að Óskar er að reyna að finna hann í vasan. Það þarf að vera aðeins hugreikari kannski. Elli byrjar þetta fengi kraftið 3-0 yfir. Flott þetta. Þetta er pínu auka spinn. Óskar er svo nálægt borðinu. Þetta er sem hann þarf að gera. Djúpt og spinni. Já. Ellert leiðir hér 5-0 og þá er skipt helming til að gæta jafnræðisleiknum. Dómar að klára hér, já. Og Óskar klúrar uppgjöf. Þetta er dýrt í þessari stöðu. Drifti handklæðringur. Gæðu tíma. En það er fátt sem stöður Ella hér. Glæsilegt spil. Frábælega spila. Frábær bolti á Óskari. Getur hann komið með comebackið. 7-1 undir í 8. Ekki uppáhaldsstaða mín. Já! Gamla góða smassaði vel að hana. 8-1. Ellu lítur gríðarlega vel út þessu stundina. Já, ég held að tjekki staðinn sem að Óskar vill vera í. Nei, hann er alveg tindur henni 8. Mikið stress, mikið undir og allur meðbyr með Ella hérna. 10-1 og KR-ingarnir Þeir getur nú tekið timeout hérna til að sáttir með lengja sína þessa stöðu. sigurvímu. Þeir vilja fá sigurinn sem fyrst. Og þeir gera það. KR sigrar og KR-ingar eru Íslandsmeistarar 2022. Algjörlega frábær sigur hjá þessu liði. Þeir voru bara betri í dag og áttu þetta virkilega vel skilið. Já, bara virkilega verðskulda og gríðarlega flottir.
Lentu þriðasæti í deildinni, lendi í smá og mótbyr þar en unnu sig upp í gegnum þessa úrslitakeppni, slóð startliðið BH og svo núna HK í úrslitum og eru þá Íslandsmeistarar í fyrsta skipti síðan 2017. Rétt. Þakka hér Hákaugum fyrir leikinn. Formaður KR mættur inn á völlinn, Hlöður Hlöðursson. En virkilega flott leikur af KR-ingunum og þakkaði svimnum. Margir mættir að kveitsa áfram. Virkilega skemmtilegt að sjá. Já, það er gott andrúmsloft í kringum þetta lið og fólk mætti hérna til að styðja við þá. Og ég held nú að það geti enginn farið fúll frá þessum leik, eða nokkuð? Nei, Hákaungunar gáði hann baráttu hana. Og ég meina, ekki góð Oddaldi Óskar en hann spilaði vel í þessu leik og hefði alveg getað tekið hann. En KR-ingarnir eru bara besta liðið í ár og sýndu það. Þetta stóðu sér vel í ár að æfa úti, gestur á LA og það er búið að skila sér hér í úrslitakeppninni. Hér er Íslandsmeistarinn, Magnús Jóhann mættur, tækir spaðan. Já, Íslandsmeistarar mætast. Hann grípur hvert tækifæri að komast inn í mynd, glæsilegur. En við ætlum að reyna að grípa einn KR-ingana í stutt viðtal. Heldur betur. Ég ætla að hoppa inn á völlinn og sjá hvort ég get ekki rænt einum fyrirliðanum. Þannig að við komum tilbaka hérna í settið eftir eins og 2 mínútur ekki fara langt því hér kemur nýbakaður Íslandsmeistari innan skamms. Velkomin aftur hérna í settið hjá okkur á strandgötunni. Við erum komin hérna með nýbakaðan Íslandsmeistara Pétur Gunnarsson. Til hamingju með sigurinn. Takk hérlega. Þetta er ansi ljúft. Góð tilfinning. En þú spilaðir ekki leikinn, allavega ekki þennan leik. Nei, ég er búinn að vera að leiða það utan vallar. Það hefur verið mitt hlutverk svona seinni hluta tímabils. Og þeir einfaldlega eru bara í talsvert betri æfingu en ég. Eiga að skila að spila. Þó ég sé ekkert síðar en þeir þegar kemur að borðtennis. En þeir eru allir í fantaformi og ég treysti 100% fyrir nákvæmlega þessu. Þetta er mikilvægt jobb sem þú hefur. Þú ert fyrirliði og þú stýrir liðinu svolítið. Það er orðið svolítið langt síðan þegar við verið Íslandsmeistarar. Það var 2017 og þetta er algjörlega nýtt lið. Enginn sem er í liðinu núna var Íslandsmeistari þá. Heldur betur. Hvernig hefur þetta ferli verið? Bjuggustu við því að komast í úrslit, bjuggustu við því að vinna og bjuggustu við því að vinna 3-0? Þetta er búið að vera smá rússíbani, sko. Fyrsta markmiðið var náttúrulega bara að vinna undanúrslitaleikinn. Það var svona fyrsta markmiðið
og það var náð, þá þurfti að fókusa á úrslitaleikinn. Og fyrir úrslitakeppnina, ég myndi ekki segja að ég hefur búist við að vinna. Það kemur skemmtilega á óvart. En svona í aðdraganda þessa leik samt, eftir undanúrslitaleikin, þá var tilfinningin ansi góð. Þá hafði maður góða trú og maður vonaði þetta besta, þó að maður sé ekki búast kannski við neinu til að halda væntingunum í hófi. Því að þetta er alltaf hörð barátta, sama hvað. Það er svona. Já. Svona kannski áður en ég missi þig hérna úr settinu og verðlaunafhending hefst. Hafið þið rætt næsta tímabil? Er komin mynd á hvernig liðið lítur út eða hvaða markmið þið hafið? Það hefur ekki verið rætt mikið, en það verður klárlega byggt á því sama. Og við búumst ekki við neinu öðru en bara sömu titilbaráttu, sem er bara alltaf ótrúlega skemmtilegt. Sama hvernig gengur. Hljóma vel. Takk fyrir að koma hérna í setti til okkar. Pétur Gunnarsson, nýbakaður Íslandsmeistari í borðtennis. Takk fyrir að fylgjast með dagskráni hérna hjá okkur. Þetta er búinn að vera langur dagur. Öll dagskráin okkar verður aðgengileg á YouTube og verður það ókomna tíð. Þið getið fylgt borðtennissambandinu á YouTube með því á subscribe. Það eina sem er eftir hjá okkur er verðlaunaafhending og hún þarf ekki lýsendur. Þannig að ég þakka fyrir mig hérna úr Hafnarfirðinum. Verið bless.